kakabsat, ita nga aldaw, intay labgipen, ken panpanunuten, dagiti pito a maudi a balikas ni Apo tayo a Hesu Kristo, idi agtutuok iti krus. Ket babaen dayta a panakaibayog na iti kayo a krus, na ited kada tayo ti panakaisalakan. Kantaen tayo ti kanta a panglukat. Apuni a Jesus, di ka naputek iti krus, di ka impaidam ti ayat mo, mangiwaragawag kinapud mo. Ikan na kami kadi, tured ayat mo anasuni, unasem kati kinadakes mi, iti krus mo sumurot kami. Apuni a Jesus, agputeng kami iti krus, narigat na awaten ti ayat mo, magiwaragawag kinapud mo. Kana kami kadi, tured ayat mo anasudi, unasem kati kinadakes mi, iti krus mo sumurot kami. Umuna abalikas. Ama pakawanem ida, tadida ammo ti araramiden da. Denggen tayo ti maibasa. Ti Ebanghelyo ti Apo kasinsurat ni San Lucas. Ididemteng da iti lugar a managan banga-banga, inlansada ni Jesus iti krus. Inlansada met dagiti dua a kriminal, maysa iti makanawan, ken ti sabali iti makanigid ni Jesus. Ama, kinuna ni Jesus, pakawanem ida, tadida ammo ti araramiden da. Nagbibingayan dagiti soldado ti pagananay ni Jesus, babaen ti panagbibinunot da. Nagtatakder sa jay dagiti tattao nga agbuybuya, idinto alinalais dagiti panguluen a Hudyo akon kunada. Insalakan na dagiti dadduma, isalakan naman nga rod ti bagina, no isyo ti Kristo a pinili ti Dios. Linalais met dagiti soldado, immasidegda ken ni Jesus sada inyawatan ti suka. Isalakan mo tabagim, no sika ti ari dagiti Hudyo, kinunada. At dakastoy ang naisurat iti ngatwen ni Jesus. Daytoy ti ari dagiti Hudyo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Agtugaw tayo kakabsat, ket intay denggen ti panakairanod ti umuna abalikas, babaen ken ni Paulina Baracchio. Siya ni Paulina Gamueda Baracchio, iti dinaratan Salcedo, Ilocos Sur. Nayanak iti December 31, 1962. Anak day Francisco Gamueda, ken dati Amakarya Kamanga Domino. Upat kami nga kakabsat,
day di manong Arthur Pimusay idi 2009. Ni Manang Delia, retired teacher na ikamang ken ni Raul Roldan iti Bulala, Salcedo, Ilocos Sur. Siya ti may katlo. Na ikamang ken ni Napoleon Baracchio iti Balidbid, Salcedo, Ilocos Sur. Ken ti Buridekmi ni Francisca Gamueda, naggraduar ti forestry, awanan asawa. October 1976, natay ni tatang mi gaputa na ano dita Karayan, Buaya. Kabulanan idi ni nanang, ket iti mismo ngal daw ti pasyam, wenno tuloy ti luwalo na, isume ti panakaypas ngay ti buridek mi. Nabati kenenanang tupat nga mabasit nga ubing, agtawen iti 12, 9 ken 5 ken maysa nga maladaga. Nakita mi tirigat ni nanang mi nga nagtrabaho iti taltalon. Parbangon pay laeng, umawayen nga mapan agreep, wenno aggatod, wenno aggaik, depende no anya ti pakaawisan na. Isumet ti nakasursuruan mi nga agriing amasapa, da kami tagluto ti kenen mi, agdingo ken agsakdo. Itimet aldaw or urayan min tumeten ta isang pet na asang aduyog nga sida nga impadigo ta imawayan na. Adakayam apong mi nga bagit ken lakay nga kadwami no kasta nga umaway ni nanang. Insakad na iti panagbasa mi iti kolehiyo. Saan nga mailinged iti panagut-utang iti linawas nga allowance mi. No kasta nga agkurang titangdan na. Imbag laket din tanasingpet matya kabagyan mi nga baket nga pensyonada ang amang papautang kanya na tanalaing kanumet nga agbayad. Nimet manong ko iti naggraduar iti high school napan nagtrabaho iti maysa pagminasan iti Akohe. Ti Akohe Mine Santa Cruz, Zambales tapno matulungan na ni nanang mi. Agyamanak nanang ko iti sakripisyum. Nag-first year na iti Gregorio Araneta University Foundation, Malabon, Metro Manila. Babaen, titulong ti kasinsin ko, ni Manong Rogelio Gamueda. Tagida kami met, mapagidan ken nanang, nga pagbasaen kinimanang ko. Ngem gaputa dwa meten dagiti kakabsat na nga kasinsin ko nga agbasa, pinagsublinak dito'y probinsya, ket dito'y ko nga intuloy ti panagbasak. Ijay St. Louis College, San Fernando, La Union, iti kurso nga Bachelor of Science in Commerce, major in Accounting. Naggraduarak iti March 1985. Gapu itirigat ti biag, hanak board exam. Tawan pa'y pagpletek mapan jay Santa Lucia, tintulaket din mapan ijay Manila. Nag-apply nak dita munisipyo iti January 1987, ket naala akmet. Nagserbi ak dita Treasury Office. Ngem gaputa doble ti sweldo ija abroad kumpara ditoy napanak ijay Kuwait. Natalekak meta danunek ni manang ko ijay isuro da kano santo agawid. Tipet sa ti flight ko, isumet ko matipet sa ti panaka-permanent ko, ngem saan siguro nga isu ti plano ti Diyos kanyak. Iti panagtrabaho iti munisipyo, isumet ti panakakita ni Napoleon kanyak, isu nga kada fiesta, isu ti anniversary ti ayan-ayat mi. Sakbay ti flight ko, nagkasar kami kin ni Napoleon, iti mayor di San Gabriel, La Union. Tapno kano sigurado nga agsubliak ken kuana. Adagamin ti anti nasadyay ni Auntie Flora. Napanak nga root ijay Kuwait. Bit-bit ko dagiti arapaap nga sumaya at met ti panagbiag ti pamilyak. Nagtrabaho na kinasurok nga 2 atawen. Uray 3 atawen kumati kontratak. August 2, 1990, bimtak ti gubat iti nagbaitan ti Kuwait ki Iraq. Uray lamadayeg ti balay ti amok, nukasta nga agbumba dagiti Iraqi.
Aglinglingad kami iti underground. Dimteng ti kanito, nga naisera amin na yan nga exit. Awanen ti makarwar ti daytoy apagilyan. Ngayon hindi nadamag dagiti kadwak, apadak akatulong. Nga dan suporta ti United Nation iti panakaiyawid dagiti Filipino. Nagpakada kami, ngayon sanda kami pinalubusan ta delikado kano. Naglibas kami ket kimamang kami iti embassy. Tured pakinakem. Talumabas ka kadagiti checkpoint. Ket no ada makita da nga alahas ken kwartam alaenda. Adda pay dagiti daksanggasat nga narip ijay imuna nga bats. Kunak nuhan kun makita ti pamilyak. Nagyan kami iti disyerto. Umuna tinagbaitan ti Kuwait ken Iraq. Maikadwa ti disyerto nga nagbaitan ti Iraq ken Jordan. Rigat ken Anos. Limitado ti makan ken danom. Iyar-ari agtutuon kami iti tulda nga pagturugan mi. Na duma-duma nga tattao. Inutem ti agdigos tabasit ti danom. Ditoy kami nga naguray iti tulong. May schedule nga maiyawid tado kami. Batch number 7 ak. Ket anyan nga tuok ti panaguray. Ngem babaen ti tulong ti Dios nakasangpet akmet asi kakaradkad idi October 1990. Nasangpetak ni nanang ko nga nakadalit iti sakit. Gapo iti dandanag ken butputeng na. Ngasan kami kanon nga agkita. Ket idi nagkita kami, nagdanggay kami nga nagsangit gapo iti ragsak. Nagkasar kami iti simbaan kinilakay ko, babaen kina Apo Lubina. Nagden na kami nga rod, ket rinugyan mi abinukel, tira arapaap mi nga pamilya nga naragsak, simple, ngam napnapno ti arapaap para iti masakbayan. Great provider nila lakay ko, sana ngay palubos nga agrigat ti pamilya na. Farmer, driver, mekaniko, welder, jack of all trade nga kunada. Inaramid na amin nga pamuspusan. Tapno makaadal dagti agsasaruno nga agkolehyo nga anak mi. Ngem kabayatan ting kampanagden na, dua pay laeng ti anak mi idi. Dimteng ti panubok, anang suot, titibker, ken titibker ti panagayat, ken panagtalek mi ti tunggal maysa. Panubok agistayan ng ripuog ti pamilya nga inrugi mi nga buklen. Panubok ajak pulos namnamaen nga dumteng. Nailawan nila kay iti sabali. Apagbiit a panagkamali. Sinaknaran nati amin nga lubong ko. Amin nga kinataok. Ipagarup ko saan kon kabailan asarangten. Naglabas dagiti aldaw, lawas, bulan nga kawaw ti panagbiag ko. Awan simbeng ti panunot, awan talinaay ti pusok, ken kasla awanen ti turong ti biag ko. San met nga nagsardeng nga nagdawdawat ti pamakawan, ken panakaawat ko. Nagitak ti sensiridad na. Idi buybuyaek ti dua nga anak ming agay-ayam, inisente nga ubing. Anyan to nga tati masakbayan da, no dumakil da nga saan nga kompleto ti pamilya mi. Ama, pakawanem ida te dida amo ti aramidan da. Balikas nga nakatulong kanyak, ta na ipasango ak ti sitwasyon nga kasapulan ti nainsiriban, kang runaan na nadyusan nga desisyon. Inikanak ti Diyos Ama ti pamakawan, uray san ko adinawat. Siyak tulaket din anano nga parswa, nga adda tao asi papakumbaba nga dumawdawat ti pamakawan ken panakaawat ko. Nagdesisyon na karud, ket jak tupulos pagbabawyan dayta a desisyon. Intuloy mi ti pamilya nga rinugyan mi a buklen. Naadan kami iti 5 nga nasisingpet nga anak. Nasisingpet ko nak. Ta sinubadan da iti kinanep da nga nagbasa, dagiti naimatangan da nga rigrigat mi.
tapno laeng makabasa da. Insuro mi ida nga agtrabaho, kadwa mi ida iti taltalo no kasta nga awan ti klase. Ura iti babae, agipakla iti hos. Inruan mi isuda ang makimisa nga masideg iti apo. With the grace of God, naggraduaren ti upat, ket adandan ti trabaho. Dahito ilaingen buridek. Ni Napoleon Jr. nga inauna, ECE graduate. Ni Paulo, registered social worker. Ni Noel, may nga pulis. Ni Nalin Grace, certified public accountant. Ken ni Israel Aburidek, bareng agraduat tumeten iti kurso nga Bachelor of Science in Agricultural and Biosystems Engineering. Ita, agserserbiak iti barangay, ket agdangdanggay kami met kinlakay ko nga agserserbi iti simbaan. Agdangdanggay nga agsansanto Rosario. Forgiveness resides in my heart. Nakatalimeng dito'y kaonggan ti pusok. Tarigagayak nga iburay daytoy kadagiti agkasapulan. Iti gundaway nga damanggurgura kanyak nga jak amo no apay, pakawanek tulata, ket awatek ti kasasaad na. Tati apo kunana, pakawanem ida, tadida amo ti araramiden da. Ngem kadagitoy agundaway ikararag kumet, pakawanen na kami, tadimi amo ti araramiden mi. Agparintumeng tayo. Apo Jesus, kasya nakamkadi anakurapay ang managbasol. Rumbeng laeng kuma amadusa kami, gapu kadagiti basbasol mi. Ngem inlisi nakam iti panusa akalakaman mi, gaput ayat mo anadarisay. Tulungan nakam apo amang surot ti pagpatulad mo. Pagbalinan nakam anapudno ken ka iti amin at tiyempo. Iti panangidaw dawat mi iti panakapakawan kadagiti nakabasol kada kami. Kas pagilasina na pudnukam nga anak mo, kat makatulong kami, iti panakapaadda, tinadiusan na kapya, urnos, kentalingengen tibiyag. Amen. Agtugaw tayo. Maikadwa a balikas. Ita nga aldaw, makipagyan kanto kanyak sa jay paraiso. Tumakder tayo taintay denggen ti maibasa. Ti Ebanghelyo ti Apo kas insurat ni San Lucas. Pinagpabainan ti maysa kadagiti kriminal a nailansa. Saan kadi asika ti Kristo kinunana. Isalakan mo nga rod tabagim ket isalakan na kamimet.
ngem binabalaw ti kadwana a kriminal, di kaya agbuteng iti Diyos, kinunana. Agpapada tayo amin a madusdusa, rebeng nang agsagabata, gapu iti inaramid ta. Ngem daytoy a tao, awan dakes nga inaramid na. Ket kinunana ken ni Jesus, laglagipennak Jesus, inton mapanka ti pagariam. Kinuna ni Jesus ken kuana, ibagak ken ka daytoy, itang aldaw makipagyan kanto kanyak ijay paraiso. Ti Ebanghelyo ti Apo. Agtugaw tayo, taintay denggen, ti panakairanod, ti may kadwa abalikas, mabaen ken ni George Domino. Siyak ni George Bubot Domino, na yanak dito dinaratan sa Salcedo, Ilocos Sur. Idi December 4, 1961. Naganak mi ket day di Baltasar Basal Camanga Domino Senior, ken day di Caridad Sumera Domino. 5 kami amin nga kakapsat, ti inaunami ket day di Baltasar Domino Junior. Siyak ti may kadwa, may katlo ni Loreto, may kapat ni Brihilda Domino Sari, ket ti naudimi ket ni Josephine Domino Pilayan. Nagturpo sa elementarya dito arangin dinaratan elementary school, idi school year 1974-75. Dito yakmet dinaratan National High School, nga dati nga dinaratan Barangay High School nga nag-eskwela ti sekundarya. Ang gingana kami lang iti tertiary idi, gapo ti kinabas ti eskwela. Ket gapo da ito'y intuloy ko ti 4th year high school, ijay San Jose High School. Gapo ti kinadayo na ijay eskwelaan, nakidagusak ti balay ti kabagyan mi, manday di apong Pilar Kensaning Argilies, nga kapsat ti mother da di apo Peter Dagsi. Ituyak ang nakasursuro nga kararag ken ag Santo Rosario, tatunggal alas 6 tirabi, alas 6 tibigat, sakbay ken kalpasan ti panangan. No dati ag practice kami ti softball ket abuten kami ti rabi, mabaynak mitten nga gawid ijay pagdagdagosak. Lalo na nalpasdan nga Rosario, ken nakaturogdan na niya apong ko. Kapilitan nga gawid ak dito'y dinaratan, uray adayo ti pagnaik, ken nasipngit ti dalan. Kasi tapo naturpos kumit high school, idi school year 1978-79. Hanak kadagos nagtuloy ti kolehyo, agsipot tahan nga kabaylan na parents ko, ngay sagat ti panagadal ko. Gapo ti kinarigat ti biyag. Ket tinuruglatan isuda nga agtalon ti halos makatawen. Gapo ti sumro manen ti rigat ko nga giskwela, dinaras ko nga napan nagtrabaho ijay Manila. Tapno makorno nga kumati pagadal ko, ngem kaskas dimet laeng nga awan mornong ko, teksakto laeng nga parabagik ti masapulak. Sana ka nagbayag ije Manila, ket nagawid akon nito'y dinaratan. Ditak nga rin ang ring manen na peres ko, nga kahit ko tag-eskwela. Inbaga kanya da nga pimasak ti try out ti softball, ijay UNP, University of Northern Philippines, Tamagbigan, Ilocos Sur. Nagbalinak athletic scholar, iso nga pinagandamit lang nikid daw ko nga agbasa. Nangalak ti electrical course, ti 2 nga semestre. Ngayon nga po ta high school dan, dagiti na dumang nga kakapsat ko, sana ko naka-enroll ti sumarunong nga school year. Gapo sana nga kabaylan ni parents kung ti agigidan kami nga eskwela.
Gapot sa namin lang makaeskwelan, di apong Patricio Sumawi. Gapot masyan kanyak, insingasing na ken day di father, ay day di Reverend Alejandro Abad, nga tulungan na ka makastrict di trabaho ije Bagyo, nga iso makagapo, nga pa'y nga nakadanunak dito nga syudad. Imbaga day di Apo Abad nga working student naklangen IJUB, University of Baguio, as gate marshal. Tapno may tuloy kumatlaing ti pinagbasak. Nag-enroll ka ro ti Bachelor of Science in Commerce, ti talo nga semestre. Saan ko manin naituloy data nga kurso, kaputad na nag-over kanyak, no kahit ko trabaho ti may sa public high school as liaison officer. Sana ko na nagpangadwa kit ingrap kun dayta nga over da. Bayat ti panagtrabaho kay public school na panunot ko manen nga genero ti sabali manen nga kurso. Ijay CCDC Cordillera Career Development College. Nalangarot ti kurso nga AB Political Science. Iti duwa nga semestre. Gaputi sulisog ti barkada, inisardengkon nga namin pinsan ti adal. Inconcentrate ko latan, yay trabaho. Ket ti may sangal daw, ada ti may nga balasang na may nag-apply, nga may mangisuro, ija eskwelaan nga ayang ko. Nga sumiten tinangkayaw tirik na. Dahito nga balasang, ket isutatan ti katakta ko na ko itibiyag. Ti ngutik nga sawa ni Shirley Ordonio Domino, nga taga San Fernando, La Union. Nekan kami mitupat nga anak, nga isuda Joji Paul, Elijo, April Ann Domino Terrenal, ken Dale Jeya. Adami ti dua nga pumi nga putot ti inaunaken mi kadua nga isuda Gabriel Harmony, 10 years old, ken Jalen Rain, 7 years old. Naglabas tado nga tawtawen, ado ti napaspasaran mi nga ups and downs ti panagbiag mi akas pamilya. Dimteng tinagok ti panagbiag mi, nga saan naluwadan, duwang aksidente ti napasamak ti biag ko. Idi mo na, kaduak dagay ng teaching staff, nga co-workers ko, kini principal mi, nga mapan Clark Pampanga. Ngayon saan nga natuloy, kaputay adda kamin Cannon Road, ijayan nga napasamak, ijayan nga Cannon Road, ijayan nga na-aksidente kami. Naikat jarwangan ti van, ket ni purwakak tiruar nga iso tinang itunda, tidakil nga sugat ti ulo. Agyaman apo, tajay lang kudil tulok tinasugat, ket met ket diti major nga napasaran mi. Napasamak datoy iditawen 1995. Iti may kadua nga aksidente ket napasamak idi August 5, 2004. Iti oras nga launa 47 ti malam. Umay kami kumadag ti Ilocos, makiminatay iti may nga kabagyan mi. Kaduak day di mother ko. Inaudi nga anak ko, ngagtawan pa lang tupat. Ti balasa nga kanakak, kintasawa ti kasinsin ko. Himditan nga napasamak ta aksidente. Idiada kami iti parte ti Baknutan, La Union, nga nakapasamakan na, saan ko nga naputang na ilibayak. Bayatin na panagmaniho. Parasik ko mga ti ag-overtake, ngam bigla miten nga dati kasabat. Kitap na may iwasan ti head-on collision,
ket kinabig ko dya manibela ngagpakanigid. Ngem daksan gasat tinepeso kami ti kanal. Gapo tinapigsa nga impak dya panagdisumi, ket datoy barukong ko tinetama ija manibela nga isuti ng itundat isak sa gabaik nga multiple fractures. Ket dita nawananak ti puot. Dya anak ko ken dya kanakak nga balasang tinagsagrap ti fracture, gapo tay surat tinagtugaw dya sango. Ken ni mother ko ken dya kadwana dya likod sandangan nan ano. Sigong ti istorya kada niya nag-rescue, idi irwar na kami ni ija lugan, dagjay kadwak ti munang entrada ija Baknotan District Hospital, ket siyak tinabati tatamu deget natayakon. Ngayon hindi intalmigda ti rusok ko, bigla ka nagaring-eng. Ni nabiyag pa'y gayam ko na. Iso dagos na ko ngayon taray di hospital. After nalapatan kami ti first aid, in transfer na kami ija regional hospital di San Fernando, La Union. 1 week kami ijay. Nag-request kami ijay hospital, ano mabaling kat it-transfer na kami ijay Baguio General Hospital. Dito yung hospital kami nga na-confine, kinja anak ko, tinasurok 2 nga bulan. Ni bakit kung tinagbanbantay kada kami, nangala tilib na, ija trabaho na, tapno malayayan na kami, tasan sanak makakuti. San ko may garaw ti buo nga bagi. Nag-undergo na ti physical therapy, kat after a week, inot ko nga may garaw ti magkensakak. Dahil pa nagsubli ti panagnak ti medyo nabayag. Masapol ating lendak analaing no agad dangak. Idi okay kami kintoy anak ko, remark kami na hospital. Iti last week ti September 2004. Intuloy ko jay balay ti therapy, panagpractice nga magna, ating tinglen nagtanak mi nga lalaki. November 15, 2004, nagsubli ako iti trabaho. October 27, nag-early retirement na kon at the age of 45, 25 years in the government service. Dakil panagyaman ko launa kin Apo Diyos, te inikanak pa iti may katlo abiyag. Kastamet na pagyamanak ti pamilyak, nga isura ti kataktakunay ko, itirigat kin namay. Iti buo nga Pine City National High School, friends from DepEd Regional and Division Offices, Baguio City National High School, my relatives and friends, pagyamanak unay ti naipayda at tulong financial ken prayers da. Bayat ti kadak pelang iti hospital idi, may sangag sapat ti aldaw ti Domingo. Jak amon at tagdaginim ko diay wanwan niya. Sinundunak ti may sa lalaki. Ket impasakay nak ti nagdakkel nga ges. Nagpintas ti tsura na gaputi agsasabali nga maris na. Simrek kami ti nakatatidog ken nalawa naranyag a kuweba. Ken nakaul ulimek. Di rumar kami si mabat iti nakalamlamiis nga puloy tangin. Ijarwar nakitak tinalawa nga tanap, das magmamanong nga karnero. Itirinak dayta kanito ket kaslak meten aday ti paraiso. Ket ti panunot ko nakonak, apay apo, natayak ka din, nalanakon dito sibay mo. Iti day ta pasamak ti biyag ko, uray tagtakinip manlaeng, ket isuti ng patipker kinang pairot ti pamatik iti nalangitan a Diyos Ama. Tamamati ak launay at ilikod ti dua daras nga aksidente,
ket sandak a binaybayan. Tapno nga kapag serbiak pay ken kuana, iti pamilyak ken ti komunidad. Isu ati makonak, anyaman ngo unos ti dumteng ti biyag tayo, kinaapo Diyos ti kamang tayo. Tapno may kiri tayo, iti paraiso. Agparintumeng tayo. Nadunguunay nga Apo Jesus, tinapnuan asi apamakawan mo, itay mananakaw a nagbabawi, timang ted kadakam tinasged anamnama. Numan pa'y managbasol kami, saan ka mamaupay, tati ayat mo, timang guyugoy kadakam nga agbabawi, ken agbalbaliw. Kaasyan na kam kadi, kat pagbalinan na kam may kari iti ayat mo. Palugudam kadi nga agbyag kam asinanama, tiin kam tumet panagipagtaeng ken ka iti pagariyam sa dilangit. Sila lagip kam kumalaeng kadagitiin karim magunguna, kadagiti agbyag asisisingpet ken si dadalos. Amen. Agtugaw tayo. Maikatlo a balikas. Babae adtoy ti anak mo, adtoy ti inam. Tumakder tayo ta intay denggen ti maibasa. Ti Ebanghelyo ti Apo kas insurat ni San Juan. Iti asideg ti krus ni Jesus, si tatakder ni inana. Ti kabsat ni inana, ni Maria nga asawa ni Cleophas, ken ni Maria Magdalena. Idi makita ni Jesus ni inana ken ti adalan a dinungdunguna, kinunana ken ni inana, babae, adtoy ti anak mo. Kinunana met iti adalan, adtoy ti inam. Iti dayta nga oras, iniyawid ti adalan ni Maria, tapno agtaeng ti balay na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Agtugaw tayo ta intay denggen ti panakairanod ti maikatlo a balikas, babaen ken ni Aprilin Rubio Haduka. Siak ni Aprilin Rubio Haduka, agtawen iti 28 nga tagalukbuban Salcedo, Ilocos Sur. Anak da Raimundo Espejo Rubio, ken Glory Sambawa Rubio.
At daan asawa ni J.M. Haduka at taga-Kunkunig East, Santa Lucia, Ilocos Sur. Talo kami ngagkakabsat, ket siyak ti may kadwa ken may maysa a babae. Ni papang ko ket taga San Vicente, Ilocos Sur, ket ni mamang ket taga Lukbuban, Salcedo, Ilocos Sur. Napintas iti panang padakkel tinaganak ko kanyami ngagkakabsat, tanuan niya iti kaya dang ay provide, ket isu ti anusan mi. Ni mamang launay, dakkel ti respetok ti panang manage na iti balay, ta very hands-on kanyami ngagkakabsat, manipod panagdakkel mi nga agengga na asawaan kamin. Makunak nga natakderan na ti panagbalin na nga ina kada kami. May sa isuna nga midwife kaya nagtratrabaho dito'y RHU. Nagbasa ak iti primary ijay Lukbuban. Ket gaputa awan payla elementary wenno grade school ijay Lukbuban. Iti tawen 2004, 7 years old ak, ijayak suriwan nga nagbasa. Masapul nga agriing iti masapa, tamagmag na kami nga mapanijay eskwela. Nakasaganan ton iti kanek ken balon ko, kastamet iti uniform ko nga insimpa ni mamang. Na-enjoy ko launa iti panagbasak. Amin nga extracurricular activities ket salyak. Kay ayat mi idi ti magmagna nga mapanagbasa ken agawid. Duwa iti rotami. No summer, ijay kami taltalon. No panagtutudo, ijay kami bantay. No pay ipigsana ti agtudo, da kami nga tagalukbuban ket masapsapa nga agawid, tawan met payla bridge idi. Masapul nga unaan mi nga agdenakkel iti danom, nga lumasat ijay waig. Kas ubing, saan ko nga nakita wenno narikna nga makabannog iti kasjay. Kas tagarod tinagbalin nga routine ko manipod 2004 agengga 2009. Dagita atawen, tinbiag niya pamati ket Methodist. Tananipod idi nagkasaren da mamang ket nag-convert ni Papa nga Methodista. Active kami idi. Ado dagiti paka-involvan kasi ti praise and worship, devotion, choir, VCS ken dumapay. Nagbalin ni Papang a pastor. Napadasak iti sinmurot kadagiti nakaasaynan na. Napadasak itinapan iti Baluarte, Barakangan, Galimuyod, ken Victory. Ado dagiti naamamok ken nagbalin a friends ko. Idi nag-high school ak tawen 2010, nagbasa ak dito'y Salcedo National High School. Medyo nag-upgrade mat idin ti transportation, tanakastrek nga utility ni Papang ijay munisipyo. Gaputa masapay suna nga rumwar, sa paak mat ti agriing, ngam numaladaw ti riing, magmagnaak manipudlok buban agangga dito'y ili. Numakariingak nakasaganan ti kanek, ken balon ko pati uniform ko. Gaputa adayo nga pagnaen, nagbirok kami ti kapagyan nga mabalin mi nga pagsukatan, tamanipod pannagnami, malangatan mi met ti badomi. Daytamet la atawen, naikat ni Papa nga pastor nga jak ammo ti rason. Saan na bumayag, naikat a utility agangga akadarato at dati nakaro nga panagapada ken mamang saan da agsinsin na uidi. Numakita nga agsangit ni mamang nagdagsen ti riknak. Gamin dimmakkelak nga nakitak ti rigat na amang isakad kanyami nga tallo nga anak na. Suki isunan ti London. Loan dito, loan doon. May kan kami lang, ti komportable ken nasaya at abiyag. Ni mamang ket selfless nga ina. Saan na nga panunuten, ti bukod na nga bagi, tada kami ti mas ununaan na. May isang aldaw, rimuar ni Papang, nakasukat, nagmalmalem dajay nga awan ni Suna. Sin marunong nga aldaw, awan manen, aganggay ti may katlo nga aldaw. Iti Domingo, kunak no sa dinumanan ti papanan na, dito'y gayam simbaan tinmayan na, nag-attend iti prex, nagsubli ti dimakkelan na nga pamati, idi naamwak daytoy, kasla saan ko nga kaya ti sumurot, in case nga yabanak. Ininot nga nagkaayos daken mamang, that time,
mapanaklat ta makigimong ijay lukbuban Methodist. At dapay basit panagbahin kun nga mapan makigimong nga jak kadwa da mamang ken papang. Panagriknak idi saan kami nga buo a pamilya. Agangga nga one time, inawisnak ni papang nga umay makimisa ditoy. Inmayak na minsan ngam ti pusok biruken natin nakasanayak. Saan ko nga maawatan ti flow na iti misa. Adu dagiti pakakuryosak. Idi mo na nga serrek ko dito simbaan, apay nga nagadu ti parintumeng na, apay nga adda ti rebulto ti unag ti simbaan, apay nga adu ti paintings na, paulit-ulit pa'y ti kararag, ken apay nga nakabado ti dadakkel ti papadi, ken dagiti ubing agseserve. Isu nga sagpaminsan idi, mapannaklatag aten ti gimong ijay kapilya ti Methodist. Idi ni Apo Ronnie ti Cora Paroko ditoy, nagpasar da mamang ken papang, inmayak nag-attend. Kunak idi, awan babawinan, Katoliko kami nga talagan. Agangga nga makitak nga aktiv da mamang ken papangen ditoy simbaan. Sinmaruno, inpalistanak idi ti panagsanay dagiti altar servers. Saan ko kumakayat idi tawan met pulos amok dito'y simbaan nga classmate ko wenno friend ko. Ngam gapu ta supportive met da mamang ken papang idi nga mangiyasideg kanyak dito'y simbaan, ininot ko nga kinayat ken inawat daytoy baro a pammati. Kalpasan, pinabunyagnak na obra tay right of acceptance. Insabay dati confirmation ko ken first communion. Ti Domingo idin, insalang nakon nga insanay damanang Kim nga agserve. Saan pa'y nga bumayag, umadon dagiti amok ken friends ko. Every Saturday, ababangak idin nga umay kami dito simbaan agdalos iti malem ken agpractice. Numaminsan, marabyan kami pa'y takay kayat mimeten ti agigyan dito'y kadwak dagiti friends ko. Kastagarod ti pinagbalin ko nga Katoliko. Idin nga ni Father Jong at tinaha ti padi ditoy, nakita na nga da potential ko. Isu nga kinasauna da mamang nga no kayat dak ipa ni J. St. Benedict Institute, iji Pantay Fatima, Vigan City, under Benedictine Sisters, kat i-sponsor ti simbaan ti panagbasak ti college ijay. Idin baga ni mamang kanyak, saan ko nga kinayat. Kunak idi, kunak man no ag-nurse nak. Pinanpanunot ko nga nalaing tain bagana. Nakong dakkel nga lagan ko no mapan kaagba sa ijay. Tulungan na ka ti simbaan. Ti maysa nga rason no apay nga jak kayat ti agbasa idi, kat saan na ka makaawid ken bawal iti cellphone. Isang sangitak nga permite umuna nga aldaw ko ijay. Kastoy manen, baro manen nga environment, awan man amokon. 2013, ket 16 years old nak idi, first time ko ti mayadayo tinaganak ko. First time nga siyak tag-desisyon ti inaldaw para iti bagik. Umuna nga rabik ijay, jak nakaturog. Permi nga maikawaak, tamok adayunak iti pamilyak. Pinigpigilak tagsangit tinapigsa, taadda kaabay ko. Awan met garod divider na ti baet mi, tabasit lang ti space nga naited each student. Ngam tapno mapatibker ko itiriknak, pinanpanunot ko tayin baga ni mamang nga dakkel nga pakatulungak kinyana numalpas ko ti agbasa ijay. Umuna alawas, adu dagiti nagawid ta saan da nga kaya ti routine. Masapul nga agrihing ti 4:45 AM, agdigos, agbel no agpatak ti 5:15 AM, para iti morning prayer. Then 6 a.m., Holy Mass. 7, breakfast. 7 to 7:50, cleaning the area nga nakaasahinan. Then 8 a.m. to 11:30, klase. 11:30 to 12, Holy Rosary. 12 to 12:30, lunch. 12:30 to 1:30, siesta. 1:30 to 5 p.m., klase. 5 p.m., evening prayer. 6, bakante nga oras. 7 p.m., dinner. 8 p.m.,
song practice para iti Holy Mass ti bigat. 9. Night prayer. 9:30 to 10, study wano panag-review, then 10 p.m., lights off. Idi orientation, di jay nga naibaga, no kasano ti routine. No kasano ti mabalin mi nga panagruar, nga once a month laeng, 2 hours pa ti maximum limit na. Maditi agusar iti cellphone. Numan bilang ada emergency, ibagalaeng ken admin staff ta makigamit ti cellphone nga pangtawag ti pamilya. Gaputa formation house si Jai, masapol nga disiplinado ken na simple laeng ti panagbado, panagsimpati gamit ken saan na napigsa ti panagsao. Saan met nga mamaminsan nga matubngar, dagiti masapol nga matubngar, tayin inut met nga may correct, babaen ti panag-guide, dagiti mamadre. Pinilit ko nga kinaya, ket pagsayatan na, nayaw-awan ko nga dagos, tauray ko nak nga awan ti amamok ijay, ket adu dagiti pa-welcome activities, dagiti mamadre. Naanusak to mo nga tawen ko ijay, adu dagiti nasursurok. Saan na bumayag, ket mayatanak, tadu dagiti nagbalin nga friends ko. Ada friend ko nga ganggatata, gagayam ko latay suda, taga-Pagadian, Zamboanga, ada Tagalawag City, ada taga Del Pilar, La Union, pagudpod ken magsinggal. After 2 years, naalak ti Certificate of Religious Education. Nagserbiak dito'y simbahan ti Makatawen, time ni Father Arnel. Ket nagsao kami ken mamang, nga ituloy ko ti agbasa. Isong enkarigatan namanen nga insakad ti panagbasak ijay, agangga nakagraduar na ti Bachelor of Secondary Education. Uray no nakalpas na kun, at dala tayo suna nga manggagayt kanyak, agangga nga nag-review ak, ket idiin pasak tilet ko, kunana, padasem ti ag-apply SJI kandon. Pandemic idi, isito mo na nga work ko. Gapot online class, inpadas ko nag-enroll, ISPSC Santa Maria para iti graduate school. Ngayon 21 units lang tinipatenggak, tasaan mo't nga kayan tibagik nga pagsabayan, aglalo nag-back to normal idin ti school. Nagisuro ak SJI kandon ti talo atawen. Kunak ken mamang, ipadas ko ti ag-apply ti LGU Salcedo, tapagururayan o dagasat ko ti DepEd, tayin padas ko matlang ti nag-apply. Kasi ti Apo, nakastrekak nga job order under to pisina ni Mayor Ninya. Kastamet, nakapasak iti ranking ti DepEd, ngam dayta a year awan ti slot. After a year, 2004, idin padas ko manen ti nag-apply iti DepEd. Kulak idi, dituyak pa'y LGU. Pangururayan manen. That same year, anyan nga naggasat ti Apo. Kinasaunak ni Mayora, ket naikanak itinapinpinta sa posisyon iti LGU. After a week, saktumat nga tumawag ti DepEd Ilocos Sur for Teacher 1 position ijay Chodoro National High School, Santa Lucia. Ngem nagsaan nak, takunak, okay nak dituyen. Nagbunga amin nga sakripisyo ni mamang, babae, adtoy ti anak mo. Sumaruno atawen, 2025. Ditak nga namamo ni JM nga asawak tatan. May saisuna nga freelance photographer, kat no ada activities mi jay LGU, kat ijay nga makitkitak. Iti panagam amumi, ado dagiti similarities mi. Isuna kat nagganmet iti simbaan kas altar server, pinagbasa ti padi, ken nagbalin nga active nga IYM. Idirugrugi ngayam amok kumay jibalay, mabuting akpay lang. Ta fresh pay lang nga nagsina kami kan tay ex-boyfriend ko, ang mga noong tanak. Pagsayaatan na, inpakita ni JM ti kinasayaat na nga tao, saan nga agpaiso nga maununi, nga makita nga dakkel ti respeto na. Bit lang idinagam-amo kami, ket nagdwa kami. Ket namamo garo disuna tinaganak ko. Umaiso na bumisita ijay balay, agsundo kanyak iti trabaho, ket naglagan tiriknak no kadwak isuna. Bilibak iti kinapakumbaba na nga tao.
Everything feels light, no isuna ti kadwak. Nagplano kami garod nga mapanumaten ti kasar ti best friend ko, ni Jang E.J. Zambales, iti May 31, 2025. Kat ditak nga plano ngayam amoy suna ken iti best friend ko. Not until May 21, 2005. Nadlaw ko nga 4 days nga delay ti monthly period ko. Amokon, expect kon ti sumaruno nga mapasamak, tada kami ti stage nga kayat mi iti madaan iti anak. Inbound ko ni JM nga papan gumatang ti pregnancy test, ket nagtrayak iti maysa. Dua nga red line. Nagtry kampay iti maysa, dua ulit nga red line. Positive nga talaga. Inarakop nak ni JM, nakaisam sunang. Okay ka lang, kunana. Nagmayat ti isam mi nga dua ti bigat. No palaganan tanto, masapol ket nagan ti saint. Wenno adda ijay Bible, kinunkunak. No babae, ket Maria Dorothy. No met lalaki, John Benedict. Jak ammo ti mariknak that time. Tinawagak ni Jang ti best friend ko. Ket naragsakan iti daytangin padamag ko. Naragsak ti riknak that time, ken madandanaganak. Magiltiak, may saak nga katikista, iti pamatik, dakes ti premarital sex, ken agsikog nga saan pay nga nagkasar. Pinanunot ko pa'y dita, noon niya ti kunaen, dagiti tattao kanyak. Aminek, mabutengak nga ma-judge. Mabutengak nga pag-istoryaan ti tattao. Ken mabutengak nga magibaga ken ibos ko. Inurnong ko titired ko, kinmamangak ken mamang. Kunak kaya na, mang positive. Kunak noong tanak idi. Kunak no i-judge nak. Kunak no aduti sa wenna. Ngam kunana, ayagarod at datitan. Saan ka nga unek panpanunot ti madi, han ka nga agpaka-stress. Limag antiriknak, idiyam mo katanggap nak ni mamang. Uray no nagbasulak. Nagsao kami nga rod ka ni JM, kat gaputa saan mi nga kayat nga rumwar ti ubing kanyak, nga di kampay nagkasar, plinano mi nga agkasar iti mayor, wenno mi sa lukag. May 26, 2025. Aldaw nga ag-file nak iti vacation leave para iti panag-attend mi ti kasar ni Jang. Idi pa pan nak ag-CR at dadara nga rimwar. Pinicture ko sak and send nga dagos ken ni mamang. Awan ti dadanagak nga mariknak tabaka implantation bleeding lang. Ngem gapo tapilitan nak ni mamang nga mapan hospital, tinawagak ni JM. Napan kami jay ISMC, in-refer nak nga rod ni doktor nga mapanagpa-ultrasound, ket inikkan nak ti reseta ti agas nga pampakapit, in-advise pa ni doktor nga ag-bed rest nak. Gaputa saan minaabutan day tangal daw, ti pagpa-ultrasoundan, intun sumarunong aldaw ton. Nagtuloy-tuloy ti spotting ko, nag-bed rest nak, uray awan tinasakit kanyak. Lagdagsenterik nak, tano saan nga agsardeng dahito bleeding, kat jak nga mawitness ti kasar ti best friend ko, kunak kini JM. Iso ngayon torturod ko nga tinawagan ni Jang, inbagak kanya na, nga saan nak nga makaumay ti kasar, ta in-advise si doktor nga agbed rest nak. May 28, 2025, iso ti panapan mi panagpa-ultrasound, in-advise si doktor nga sana nga mabalin nga agsakayan iti motor. Inpadas mi nga binulot pailugan ti karuba, ngem naira na nga adda papananda.
Awan nga rod sa bali nga choice, anusan ti makisineksek iti tricycle nga agpaili. Gaputan na daw kami nga napan, saan manen nga naabutan ti OB. Isong ako nak, agpa-reserve kami para iti Friday, May 30, 2025. Ti schedule lang gamin ti OB ket MWF. Nagawid kami garod, panpanunuten nga saan ko mga serious da ito'y a bleeding. Rabi iti Huwebes, kinasaunak ni JM. Kasano no maamuan tayo ton bigat kat masapol nga ikaten. Insong bat ko, Jack nga kaya. Anya garod love, nuitad ni Apo para kanyata kat para kanyata nga talaga, kunana. Pinanpanunot ko, kasano no masapol talaga nga ikaten, baka saan ko nga kaya. May 30, 2025, nasapa kami nga nagrobot, tagsubli kami nga mapanag pa ultrasound. On the way kami, saan nga may kat ti panunot ko, tay dinamag ni JM, kasano no may kat. Positive nak lang habang umasasidag kami ti OB. Idiagururay kami, adugayam iti pila. Ket na-realize ko nga kasdegayam tiriknana ti masikog, ken mapan agpila. Nakitak ti rupa dagiti kakadwak nga masikog. Adda kinuyog tinaganak na, asawa na, at damat agmaymaysa. Idi siya kon ti mapan, kinaduanak ni JM Jonag. Pagbiit, agwingi-wing ni doktor, anya tinasakit ko nana. Dito'y sikat ko dok konak, kasla sakit na no agregla. Tuy pusong mo haan met ko nana. Saan met dok, dito'y lang sikat ko ken likod ko, pero bearable. Nagwingi-wing ulit ni dok. Kitkitaan mi nga dwaji monitor. Ay ala, ectopic ko nana. Saan nga dagos nga nagsink in di panunot ko? Jack nagsasao. Binilinak ni Doc nga asap agsubliak iti ISMC. Ket ipakitak nga dagos ken doktora nga nagpa-admitak tay result ti ultrasound. Idi nagsakay kami ti tricycle nga mapan ISMC. Di jay nga nagtebteb ti luwak. Inararakop nak ni JM, amok malidlidayan isuna. Pigpigilan na laeng tiriknana, ta saan na nga kayat nga ipakita kanyak. Idiyo nagtitricycle, at dalagdakkel ang nakasurat. God is with us. Pinicture ko, nga gangatatta, nakasave pa lang ijay cellphone ko. Bigla manen nga nagpositibo ti panunot ko. Napanak ti OPD ket imbaga na jay nurse nga saan nga available ni doktora tada meeting na. Agsubli kayo no Monday ko nana. Ta Friday di dajay. Ma'am asap ko nak. Kuna ni OB nga nagapwak. Inpakitak nga dagos tay result ti ultrasound ket kunada. Alla ectopic pregnancy. Awan ay diyak idino niya ectopic pregnancy. Ket indiretso nak ijay ER. Habang i-review da, kiniyad admit nak, tinawagak nga dagos ni mamang, mang ectopic pregnancy. Insungbat na, alanak kong maoperaan ka. Napabot nga nak idiin baga ni mamang nga maoperaan nak. Nakitak ni JM idi aglulwa, ket kas lanak agkapsot nga makikita kanya na nga naliday. Dinamag ko pa'y lang kini-nurse, numabalin nga ikalnaklatan ti agas, ta saan dakon nga opera. Wano madikadi nga iras pa naklatan, inexplain da nga ti case nga ectopic pregnancy ket delikado, aglalo no ruptured, ta soft nga tissue ti fallopian tube. Isu tinagyanan ti ubing, ket no di jay nga dumakkel ti ubing, ket pumptok ti fallopian tube, na delikado ti mapasamak. Aday masidag nga nurse, inbaga na, ma'am, i-schedule min ti surgery. 7:30 p.m., iyon nagnaka iji operating room, kasi 8 p.m. ti panaka-operam. That time, ti mangib ngi babaw nga panpanunutakon kat jay surgery.
Umuna dayto nga panaka-opera, kayak nga ta. Madandanagan nak idi, isungin turturod ko nga in chat ni Auntie Eden, HRTLGU. Inbagak tinapasamak, kastapay nga inbagak kini Mayor, isungay sudamet tinang patibker nga kayak. Alas sa isi din sa reknak ijay room ko, tayjay ko nga yuray ti oras. Agsinsin nangit kami ken JM, tagpada kami nga saan mi nga moto braen na. Nagmadigayam tirik na no makitkitam nga ti ayatem, ket malidlidayan para ken ka. Agengga nga si mangpet ni mamang. Jak kayat idi nga palubusan ni JM nga agawid, nga mapan nga agala ti gamit mi. Taumok nga no agawid isuna, ket idjay nga irwar na ti sangit na. Ket kasjay tinapasamak. Sumangpet isuna nga agapoy ji balayda, lumlumteg iti matana. Ket nanagyan garuden ti abay ko nga gangga igagaman na iti imak. 7:30 p.m. inserek nak iti operating room. Nauding ako na ni JM, adaptoy naklang ruarlav. Iuray ka, kayam dayta. Nag-thumbs up naklang. Then iti uneg, adupay lagayam nga proseso. Isimpada ti bed, dagiti gamit, ikondisyon nak. 7:40, sinmang pet anesthesiologist, ken ti doktor nga mang opera kanyak. At nakadwada nga nurses, ket nalaganan nak tirik na. Hello, kunada kanyak. Nakaidaak idin. Hello, dok, kunak. Pinagtugaw na ko niya pinagrukob, ijay nga intudok ni dok ti dakkel nga dagom jay likod ko, ket nariknak launay ti sakit na. Agangga nga idin paidana ko, agbibinag ti buo nga bagik. Dinamag ni dok, no kayat ko ti maturog, saan dok kunak. Siririingak garod ng ikatenda ti right fallopian tube ko. 8 p.m. nga nalpas sa operation, ket enderecho nak garod ije recovery room, agangga 12 a.m. Idi rumwarak ije room, imuna nga nakitak ni JM, nag-thumbs up nak manen ngayon misam. Sakbay nga pinalubusan nak ni doktor nga ma-discharge, inbaga na nga after 2 to 3 years santo mabalin nakton nga agsikog. Naikanak ti 2 months leave, kat idin nga nakaawid kami, adu dagiti rabii nga magilti unay tiriknak. Makasangit takla unay takunak, jakman lang nga na-process ti kaawan na tay ubing ko. Taday ti mated operak ti umununa nga yan ti atensyon ko. Imbag tada ni JM nga naanos nga mga asikaso kanyak ken mang padpatibker itiriknak. Kanayon na nga ibaga, at dantulat talav, ikararagan takit di isuna. Saan nga may describe ti sakit na, kasla agsar deng tilubong ko idin. Tapno ako na nga inatimay sa babae, masapul nga daan anak. At dalagarod ditan na awan pay. Kati si marunong nga bulan, nagplano kami nga agkasar. Idi sakbay kasar, nagsao kami kani JM, kunak kanya na. Ibabawi ta amin nga basulta, tano sumangotan to iti altar nga mangawat ti sakramento ti panagkalaysa, ket nadalos ti puso ta. Kas tagarod tinapasamak. Ket no describe ko ni JM ken siak, kanayon ko ngay baga. 2 broken pieces become one. Kasla ginabasak, 2 broken pieces don't magically become perfect when put together. They become stronger when they help each other heal, they accept each other's imperfection and grow. And if they choose to heal together, they can become something even more beautiful than whole. Ket iti last December 18, 2025, babaen ti panangidaulo ni Father Rufo, inawat mi ti sacrament of matrimony. Nang roging agtelek iti napintas nga plano ti Apo para iti pamilya mi. We turn our agony into blessings. Tananipod nagkasar kami agang gatatta. Marik nami launay ti blessings ni Apo Diyos kanyami. Saan nga mabayag ti 2 to 3 years sa panaguray, teti agdama,
Parehas kami nga naragsak, ken mangen-enjoy ti company ti tunggal maysa. Pacheck ken nagtalekak nga babaen iti plano ni Apo. Dumteng tung ako na el na kanyak, babae, adtoy ti anak mo. Agparintumeng tayo. Apo Santa Maria nga inami, adda ka akanayon iti sibay ni Jesus nga anak mo, ket anyan aladingit ti inka sinagaba, iti panakaimatang mo iti inggat ranggas, a panakatutuo ken ipapatay na iti krus. Dawatan mi ken ka, taasibayan na kam kadi apatinayon, nang runa kadagiti pakarigatan mi aginggat tung palbiag mi. Ikakaasi na kami kadi akapatinayon, tapno makagteng kam to iti pagarian ti anak mo. Nailangitan nga Ama, inted mo kadakam ni Jesus sa kabsat mi, ken Maria nga inami. Ipalubos mo kadi ababaen, dati ka ikaryam, ken pagpatulad ni Jesus nga anak mo, addakam kumalaeng iti ikot ni Maria nga inami, gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agtugaw tayo. May kapat abalikas. Diyos ko, apay abinaybay anak. Tumakder tayo taintay denggen ti maibasa. Ti maibasa, ti Banghelyo kas insurat ni San Mateo. Iti tenga ti aldaw, nagsipnget iti entero adaga, ket nagpaut iti tallo nga oras. Iti dandani alas 3 iti malem, impukaw ni Jesus iti napigsa at timek. Eli, Eli, lema sabaktani. Kaya't asawen, Diyos ko, apay abinaybay anak. Nangeg daytoy ti sumagmamanong ada sadyay ket kinunada. Denggen yu ay ayaban na ni Elias. Nagtaray adagos ti maysa kadakwada anapan nangala iti espongha. Impasagepsep na iti naalsem nga arak sarain kabil iti sukdal tapno ipasagepsep na ken ni Jesus. Ngem kinunana ti daduma. Bayam, kitaen yuman no umay isalakan ni Elias ti Ebanghelyo ti Apo. Agtugaw tayo taintay denggen ti panakairanod ti may kapat abalikas, babaen ken ni Daisy Bangasan. Siyak ni Daisy Anikal Bangasan, naiyanakak iti December 11, 1967.
ken di makkel iti ili ti Kawayan, Ilocos Sur. Iti umuna a distrito ti probinsya ti Ilocos Sur. 5 kami nga agkakabsat, ket siak ti maikapat. Nagbasa nak iti grade 1 to grade 4, iti Pandan Elementary School. Ket iti grade 5 ken grade 6, nagtransferak iti UNP. Intuloy ko ti sekundarya ken kolehiyo iti isumet lang nga pagadalan. Ket nagturpusak iti kolehiyo iti kurso nga Bachelor of Elementary Education iti April 17, 1988 sa University of Northern Philippines. Agtawenak ita iti 58 adaan asawa ken 2 nga anak. Agdama nga mangisurusuro iti Salcedo Central School akas grade 3 advisor. Kalpasan iti panagturpos ko iti kolehiyo, pinadas ko tinagbirok iti trabaho iti syudad ti Manila. Ngem kaasi ti Apo awan gasat ko nga simrek ket pinagawid nak ti kabsat ko iti probinsya ta magastusan kanyak ti kaadak ti Manila. Iti panagsublik iti probinsya, apag isumet a masapol ni Father Wins, si ICM nga padi, iti Salcedo, Sigay, Kendel Pilar a parokya. Iti mangiwanuan kano, iti agtutubo, iti parokya. Kinasao ni Father Rabe, ti kabsat ko, tapadasek ti umay, dito'y Salcedo. Pinadas ko nga rod, ket simrekak akas maysa a volunteer catechist. Nagtrabaho nak iti parokya iti August 1988 inggan na January 1994. Iti panagtrabaho iti Salcedo, Sigay, Kendel Pilar saan analaka ta sumangat sumalog kami nga apan kadagiti baryo iti nagkatlo nga ili. Magmagna kami taawan paylaeng ti adu nga lugan idi aglalo no panagtutudo. Bumalasiw kami iti karayan. Narigat ngem naragsak iti panagtrabaho akas maysa nga volunteer catechist. Ditoy met nga namamok ti kakaisuna nga asawak ni Ernesto Bangasan Jr. Wenno John kadagiti makamammo ken kuana. Ni John ket anak day di Ernesto Bangasan Sr. at taga Poblacion Sur, ken ni Miriam Bangasan at taga Suriwan. Nagkalaysa kami ken John iti January 1996 iti civil wedding. 1994 iti civil wedding. Isot gapuna nga rimwarak iti misyon ta para kanyak saan anapintas akitain nga siyak agtrabaho ti simbaan ket saan nagkalaysa iti imatang ti Dios. May 2, 1997 idimpidwami ti nagkalaysa ken John tapno awaten min ti bendisyon ti Apo babaen ti sakramento ti matrimonyo. Kalpasan ti makabulan apan nagkalaysami iti 1994 pinadas ko ti Madayo. Napanak nagtrabaho akas OFW iti Singapore iti lasod ti Makatawen. February 10, 1995, edi agawidak iti Salcedo nga di amammo ni John. Nagdan na kami ken ni John ket padasen min aboklen iti pamilyami. Iti Makatawen apan nagden nami naparaburan kami ti maysa nga anak a lalaki ni Jong. Impas ngay ko ni Jong edi May 2, 1996. Tapno saan kami nga umasasa iti naganak mi, simrekak iti Interior Ilocos Academy, akas maestra iti Makatawen. Simrekak akas PLDT operator, ta saan pay uso idi, ken man manupay laeng ti adda cellphone na. Gaputa sa anak amapnek, ken basit ti sweldo, kunak apadasek manen ti umadayo, ket napanak manen nagtrabaho akas OFW iti Taiwan. 2 years contract. Ni Jong agtawen iti 2, edi pumanawak, ket ni John tinagaw-awir iti anak mi. Kalpasan ti 2 nga tawen nga kontratak, nagawidakon iti Salcedo, ta saan pay laeng mabalin iti 3 years contract. Ti basit anasapulak
ket inpasdek mi ti basit nga balay mi. Nagyan akon iti Salcedo, ket pinadas kon ti nag-apply iti DepEd. Ket kaasi ti Apo nakastrekak iti October 28, 2001. Iti muna nga destino ket iti Obog Primary School. Talaw atawen ko sadyay nga na destino. April 17, 2002, idimpas ngay ko ti maikadwa nga anak mi ani Lester. Awan makunak iti ragsak ti panagsublik iti Salcedo. Takaasi ti Apo, ti basit nga nasapulan, ket nakabangon kamin iti bukod mi nga pagtaingan. Ken nadamit ten iti permanente at trabaho. Ken makaden nagmetten dagiti anak ko. Anyan nga ragsak. Nagragsak tirik na, takas la makitkitak ada pagrubwatan ti pamilyami. Ngem iti lasod daytoy nga ragsak, ngem nakmarikrik na, adagayam, agor oray, nga panubok iti biag mi. Diyos ko, apay abinaybay anak. Dagiti balikas ni Heso Kristo, idadayso na, tikang ronaan a panagsagaba. September 24, 2003, alas 7 ti rabii. Nagpakada ni John nga mapan iti awis ti maysa gayem na. Ta birthday kano ti anak ti gayem na. Gapu ta Biyernes, ken Sabado ti kabigatan na, pinalubosak ni John ta day off na kano. Ta iso ngamin ti mangkitkita, mangitulod ken ni Jong no apan agbasa, ken nagaw awir iti maysa tawen nga anak mi ani Lester, no mapanak agisuro di Obog. Daytoy ti saan ko pulos a malipatan nga aldaw, wenno rabii ana disgrasya ni John. Ni John ket natinag iti open drainage, iti rumwar, iti kalsada nga ayan, dakabagis na, anapan nangala, ken dinagas na taybay, nga imbati na, ken pagluganan na, nga agawid. Alas 10 ti rabii, idi nakita ken nalabasan dagiti kadwana, nga mangitulod metlaeng iti kabsat na, ken daduma nga kakadwada. Natapot-tapok tibado na. Nakasulangay-ngay ti ulo na, ngem may dahin tulod iti balay, ngem saan met nga iso ti makuna, nga nabarte-bartek, tammo na met ti isusungbat na kanyak. Imbaga na nga sukatak, ta saan na kano maigaraw, tagpababa nga bagina. Uray padasen na nga ingato, dagiti saka ken ima na, saan na pulos nga maigaraw. Napanak iti balay da Dr. Rico, ta saan anaka-duty idayta nga rabii. Dinamag ko no apay asaan nga maigaraw ni John, dagiti saka na. Kuna ni Doc, ipan mo di hospital, baka naawanan la oxygen. Nagpaarayatak ti kabsat ni John, ket inpan mi iti Medicare. Ket idinakita ni John, kalpasan nakita ni Doc, kalpasan ana check up na, kunana spinal. Ialis tayo, JITRMC, La Union. Saan ko mailadawan ti buteng? Ken pan nakataranta, iti dayta nga tiyempo. Dagiti imak, agpigpigerger. Pinanawak dagiti anak ko iti rabii. Imbatik, iti karoba mi nga ikit ni John. Awan ti kwarta, awan iti so amin. Napno ti pusok ti panagdanag. Dimanon kami iti ITRMC. Na aramid ti X-ray, CT scan, ken MRI. May isa ti findings, spinal. C3, spinal column. Nangato titama na. Isot gapuna nga buo nga bagina apektado, paralyzed, manipod ima, ingganat saka na. Ulo laeng taggargaraw, ngem saan pa'y mabalin. Isot gapuna, nginikanda, iti cervical collar, titenged na,
tapno saan unay nga maigaraw-garaw titenged na. Nagtuok nga kitain ti kasasaad na, mabalin nga maopera, ngem awan kasiguraduan na, 50-50 chance of living. Advice ti doktor, let it be. Mailasagan nanto, tanaubing pay ni John. Simken manen ti buteng, ken panakatarantak, iti dayta a tiyempo. Dagiti ima ken tumeng ko, agpigerger. Kasla nagtupak ti langit kanyak. It is the end of the world. Kasla kanibusanan ti lubong. Dagusak apimanaw, manipod opisina ti doktor. Ngajak ammo, no sa dino ti papanak. Sa anak, ang nagdiretso ti kwarto nga ayan ni John. Tadyak maitured akitaen, kanibaga ken kuana ti findings. Baka jak malapdan ti riknak, ket agarubos ti luwak. Bayat ti panagnak, adabasit akapilya ti ospital, ngagturong iti kwarto nga ayan mi. Simrekak ang nagkararag. Sadyay, intangad ko ti rupak. Ang nagsangit ken ni Jesus ang nakabitin iti krus. Ti pusok napno iti saludsod, kasano kamin. Kasano dagiti anak ko, tinaunaan, walula titawen na. Ti may kadwa, may sala titawen na. Obing dapay laeng. Apay nga kasta tinapasamak. Kasla bigla ana ikaten ti kinatalged ko. Ti lalaki ako akatuwang ko iti tonggal panubok a sumangbay. Iti tonggal arapaap ti panangitag-ay ti pamilyami. Kitagbalinen anak kaidalaeng. Bedridden. Iti sumarunong nga aldaw. Saanen ang makagaraw. Agkasapulan ti tolong ko iti amin nga oras. Iti dayta nga kanito. Kasla nadadael ti pusok. Saan laing nga panagbuteng ti mariknak. No di ket dakkel aliday ken panagladingit. Apay kasta tinapasamak. Nag-unfair ti lobong. Nag-unfair ti Diyos. Iti kalaksidan ti sakripisyo. Ti nagpanagtrabaho iti misyon. Iti mano atawen, kasla nariknak nga binaybayan nak ti Diyos. Ket iti uneg, iti dayta riribok nga marikriknak, iti dayta nga gundaway, nagpukaw ti pusok at timmangad. Diyos ko, apay abinaybayan nak. Iti panagyan mi ti ospital, iti nasurok 2 nga bulan na ininot ko, anaawat ti pasamak. Adamet ken nagbaliwan ti kasasaad ni John, mabalinen nga iyawid. Ngem isulat ta ti makita ti bagina, paralyzed. Maiyawid garod ni John iti balay mi. Masapol nga agbalin nga normal iti amin. Nagsublinak nga nangisoro. Adanak pa lang iti ubog primary school iti dayta a tiyempo. Masapol a planwek iti amin nga schedule. Ni Jong adan iti grade 2. Ni Lester may sa titawen na. Awampay amuda ti rigat ti lobong. Kasano nga irugik. Anya ti aramidek. Masapol nga natibkerak para kadagiti anak mi. Siyak ti ina ken ama itan. Siya kon ti breadwinner. Mangbayad, mangkita kadagiti amin akasapulan. Mangaywan ken mangkita ti asawak ken dagiti anak ko. Mangisuro kadagitoy ingganat dumakkelda. Kasano nga ta ang mapagsasabay ko amin dagitoy. Naglabas ti aldaw, bulan ken tawen, na ininot ko ang napagsusurot iti amin. Agriingak amasapa. Isaganak ti kanenmi, ti masapol ni Jun, tada nangkel akadwana, nukas jay nga mapanak, jaobog agisuro. Rumuara kiti balay, abit-bit ko dagitoy 2 nga anak ko. Ni Jong, idagas ko ti sentral,
ket ni Lester, idagas ko nga apan ibati ken naabirat ko, sanak tumapan iti destinok, agmalmalemak tumeten sa jay. Ta medyo adayumet. Ti panagawid ko iti malem, dagasekto ni Lester, ket ni Jong, masulo na metten ti agawid. Ti isa sangpet ko iti balay, dagos asangwek ti kasapulan mi. Mangsimpa ken ni John, mangisagana ti kanen dagiti anak ko. Ket numalpas iti amin, mairaman pay nga aramiden ti trabaho ti eskwela. Saan met ang nagpatingga ti kasasaad ni John, pasaray kada 3 a bulan, rumwar sumrek kami ti ospital, tati kalaban ti rikrik naenan, ket pneumonia ken infection, ta saan isuna nga makaisbo no awan catheter a nakakabit ken kuana. Iti rabii nga naulimek, saan amangeg dagiti anak ko, saan amakita ti lubong, agarubos dagiti luwak. Kayat kun ti give up, nabannog ti bagi, ken panunot kun. Ado ti pakakumikumak, apay akasta ti biyag, napnuan ka ipapanan. Adda dagiti oras amariknak, nga awan mang salaknib kanyak, iti dakkel a bagyo ti biyag. Adda dagiti oras akayat kun ti sumuko. Ngem ti tunggal panunot a sumuko ak. Sumangbay ti rupa dagiti anak ko. Makitak ti inosente a rupa da. Napnuan talek ken ayat ti masapul da kanyak. Ket masapul ngagtuluyak para iti pamilyak. Para kadagiti anak ko. Ngem ti uneg ti kaulimek ti rabii. Ada basit. Nga may magbaga iti pusok. Agtuluyak. To cut the story short, iti panaglabas ti tiyempo. Naadal ko. At ipanagpukaw ko ti Diyos ko. Apay abinaybay anak. Ket saan apanang talikod iti pamati. No diket panang ipakita ti kinakapsot ti maysa a tao. Akasapulan na ititulong ayat ken panangidalan. Ti balikas a Diyos ko, apay abinaybay anak. Ket nagbalin akararag ko iti tunggal aldaw. Saan laeng a panagdanag, no diket panagpakpakaasi, nga ited na kanyak ti pigsa asaan ko akabailan iti bukod ko laeng. Iti panaglabas dagiti aldaw, bulan ken tawen, nakitak dagiti milagro ti biagmi. Tip inot a panaglaing, tilanga, ti asawak, numan pay inggana ita, ket adda pay laeng nakaidda, bedridden pay laeng. Kaasi ti apo, saan kamin arumwar sumrek iti hospital. Dagiti duangan nakmi, ket nakapagturpos dan iti kolehiyo. Ni Jong tinaunaan mi nga anak, agtawenen ita, iti 3 apulo. Employed iti Medicare, ket adameten iti pamilyana, ket adaan kamin iti maysa nga apo. Ni Lester nga maysa tawen na idi, ket agtawen itan iti 23, ket nagturpos metten iti kolehiyo. Ket amin dagitoy anagapuanan iti biagmi. Ket gapu kadagiti tao timulong ken nangikarkararag para kada kami. Ken ti kinapigsa, kinatured, ken pamati asaan ko ammo no sa dinot nagapuan na. Amin dagitoy ket pamaneknek asaan na kami abinaybay anti Diyos. Ita agtultuloy amang takderak saan agapo asa anak amabuteng no diket gapo tadda masapul a pagtakderak. Diyos ko, apay abinaybay anak. Mabalin asaan ko maawatan ti sungbat na ita nga magtalekak nga itutong galwa nga agarubos adda Diyos amang sango kanyak. Iti tunggal nga kumapsutak ada pigsa ama ited. Ket iti tunggal agriingak ada namnama amang rugimanen.
ket itako na Diyos ko, agyamanak. Tauray ka sano kadakkel apan nubok asim mangbay sa anak pulos a pinanawan. Iti kamaudyanan na naawatak at ibiyag ket saan anap no laeng iti rag-o. No di ket napno met ti panubok ken panagsagaba. Ngem iti tunggal ladingit ken rigat anapadasak adamay sa abanag asiguradwek sa anak apulos a pinanawan ti Diyos. Ureno adda uras amariknak amay maysa ken kaslaawanan tinamnama adda latta ti Dios amang ted kanyak ti pigsa asaan ko ammo no kasano ken sadino tinaggapan na. Isuna ti mangsalaknib kanyak nga agtultuloy agbiag ken mangkita para ti pamilyak ket no dumteng manen dagiti oras a sumangbay ti panubok saan nakon nga agbuteng taamok nga adda ti Dios amang iturong kanyak itilawag. Agparintumeng tayo. Diyos nga Ama, gapuy ti ayat mo kada kami, imbaon mo ni Jesus amang isalakan kada kami. Si dadaan ang nagsagaba ni Jesus para ti pagimbagan, ken pakaisalakanan mi. Padurasem ti ayat nga inted mo kada kami. Masursuro mi kumati agayat asi dadaan nga agsagaba, akas paset ti panagtignay, para ti pagimbagan, ken irurukwas manipod iti kasasaad, ken sistema ti panakagundaway. Daydayawen da ka Ama, sika ket Diyos ang managayat. Amen. Agtugaw tayo. Maikalima abalikas, mawawak. Tumakder tayo taintay denggen ti maibasa. Ti Ebanghelyo ti Apo kas insurat ni San Juan. Amu ni Jesus analpas aminen. Tapno matungpal ti kunat ti nasantuan asurat kinunana. Mawawak. Adamay sa aburnay sadyay anapno iti suka. Nangipasagepsepda iti maysa nga espongha iti suka. Sada inkabil iti murdong ti sangati hisupu. Ket ingaw at da iti ngiwat na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kristo.
Agtugaw tayo, taintay denggen, ti panakairanod, ti may kalima abalikas, mabaen kini Brother Edgar Dominic Pre. Siak Apo, Edgar Dominic Pre. Nagapuid jay Sitio Kangaw, Barangay Tiagan, itiili ti San Emilio, Ilocos Sur. Nayanakak idi may katalupulo ti Disyembre tawen 2000 ken talo nga daan talo nga kabsat ket siak iti bunso ken ti maymaysa a lalaki. Ita agtawen akon iti 20 ket 2 ken agdamaak nga agbasbasa iti may kadua atawen iti kurso nga Bachelor of Arts in Philosophy iti uneg ti seminaryo jay San Pablo Seminary sa jay Baguio City. Iti pan nakayanak ko natay ni mamang ko gaputa da sakit na iti puso. Segun kadagiti aangkel ko ken antik may sa oras laeng wenno may saldaw laeng wenno may sa lawas laeng depende no sino ang mangibaga. Natay kano ni mamang ko kalpasan ngayon naknak. Ingga natatahan ko pa'y amo na niya usto kanya da, basta ti amok natay isunan. Manipod nga rod idi, na danak iti puot dito'y lubong, han ko nga nakita ni mamang ko ken papang ko. Adak idi jay Vigan City, Ilocos Sur, ayan ti balay ni lolang ko nga Francisca, nga iso na idi ti mang tartaraken kanyak. Gaputawan unay lagip ko iti kadak jay, kasla pagbait laeng iti panagkadwami, tanatay iso na kalpasan na nga matinag jay kamami nga duwa iti maysa nga rabii. Madigam mo idi no apay nga nakariingak iti kasta nga oras, ngem nakitak iso na nga napan in misbo ijay arenola na, tapos nagsubli iti abay ko. Iti saan ang mabayag, natin nag-iso na manipod iti kama, ket idi kita suna jay baba, nigginak nga nababasa ti kudsun nga nagidaan na, ken haan nga binmangon jay baba ni Lola. Han ko pa'y met amu idi ti panakatay, iso binay aklatan ni lulang ko, ket nakariingak nga wansunan jay kwarto, pati da antik nga gigyan met jay balay, taintaray da isuna jay ospital. Gapu met laing nga wan unay lagip ko, ti sumarunong amok ket natay isunan, ket namisaan jay katedral jay Vigan. Gapu tawan mangaywan idin kanyak jay Vigan, imay nak idi innala ni Papa nga nakamotor ti chap-chap, ket napan kami jay lidlidda. Kasla dayta nga panawen pay laeng ti umuna nga panakakita ken Papa taubing akpay. Ijay lidlidda, napan kami ti balay ti kabsat ni Lola Paula nga mamang ni Mama, ket ijay ko nga nakita ti maysa nga kabsat ko nga sarsaronwek. Iti sumet laeng nga balay tinagyanan mi ti maysa tawen, no hana agkamali tijay ko nga nalpas ti kinder. Kalpasan na napan kami jay kangaw, ket nagyan kami jay balay da Lola Paula, kadwami ti kabsat ni Mama nga lalaki ken ti pamilya na. Awanan idi trabaho ni Papang, ket haanso na idi makait ited ti pagnayon iti pagbayad kuryente, iso nga pimanaw kami jay nga balay. Napan kami nga rod iti sabali nga balay, ngem isumet laeng nga pimanaw kami, ket napan kami jay kumbento ti kapilya. Awan idi ti usto nga balay mi, iso nga paalis-alis kami. Inayos nga rod ni Papa jay bodega ti balay da Lola Paula, sana inik kantiyero jay ruarna, ket ijay kami idin nga nagyan. Basit lang idi ti balay, ken agbagyo, agted-ted ti danum, ken agsapri iti uneg na, ket mabasbasa kami nga matmaturog. Kadagita nga panawen, uray pay no adu nga rigat tinapadasan mi, saan ko nga binirok ti inak.
At dalaing dagiti kanito nga dinamag ko kadagiti kakabsat ko, tinagan na kenapay nga natay isuna, ngem iti kaunggak, awan laing dagitoy nga damag. Han ko binirok ti may sangay na, gaputahan ko idi mawatan dayta makunkuna nga ina. Han ko metlaing nga mabirukan ti importansya na, tamok metlaing nga wan ti mamangkon. Tawen 2014, grade 5 na kon, ket may sak nga sakristan, idi dinamagnak idi ni Apopadi, ni Apo Rufo, no kayat ko makipagyan kanya na di kumbento. Hangkoy amo idi ti isong bat ko, ngem amok nga han ko kayat, tahan ko kayat nga panawan ni Papa ngagmay may sa di balay. At dagamin iti kapadasak nga nakitak isuna nga nagawid na barbartek, ket napan nagiday jay tugaw. Tapos natin nag-isuna nga kaslaken lola, ijay at daidin buteng ko nga baka kaslaken lolang ko jay vegan. Nagrigat mi idi binangon isuna ken manang, taypay dami kung maisuna iti pagididaan na nga folding bed. Ngem nadagsinan kami ket binayan mi ket napan kam naturugen. Iti nga rod dayta kapadasan, han ko kumakayat nga panawan ni Papa, ngem adu dagiti tattao, di ayan mi nga mangibagbaga nga panawak lata kanon ni Papa, tapara metlaeng ti pamilya mi na mapagbasa nak ti padi. Nagwenak garud idi ken Apo Padi, ket nagyanak di kumbento iti St. Michael Parish, kadwak ti may sang kasinsin ko. Ken dua amanungen mi, ken dua metlaeng nga manangen mi. Nagyanak ijay ti awan pay may satawen, ket mayalisen ni Apo ti baro nga pakadistinuan na dita Gregorio del Pilar. Idi mayalisuna, ket insurot nakakadwa na, ket simurtak met, tanasanay nakmeten nga agyan kumbenton. Mapalabas laing idi ti mano nga bulan, ket Nobyembre sa idin ti 2015, idi adanaramid ko nga madiji kumbento, nga iso ti rason nga napapanawak ti kumbento, ket nagawid ak ti balay mi. Idi makaawidak, panpanunutek no anyang ata iti reaksyon ni Papa kanyak, ngem idi makasangpetak, kasla pa nakaawat iti inpakita na. Limabas idi tilawas ket adati tinmawag ken antik nga Vicky anang ibaga nga adda kano ti mestra nga kayat na nga mga lakanyak di del Pilar. Tamasayangan kano iti panagbasak. Napanak nga rod kenyada ket intuloy ko ti panagbasak ijay ingana nga naggraduarak iti elementarya. Idiag high school na kon, napanak nagbasa di Gregorio del Pilar National High School, nga dayo iti pagpagyanak, iso nga damanen nagyanak nga sabali nga asideg. Agawid-awid aklat tamit, idi ti weekend, di balay ti mang pagpabasa kanyak, ingana idi agigyan akon di ayan ti pamilya ti Hernelia. Naiya sidegak, kenyada gapu iti bunsuda nga nagbalin nga kaslabarkadak. Ken adupay gamin idin nga isuda iti mangitultulod kanyak na panakagbasbasa. Iti maysa nga weekend idi nagawidak di balay ti mestra nga mangmangted ti allowance ko. Idi rumabiin imay di barkadak kit inbaga nga gawidak kanu di balay da tad berberuken nak ni Papang na. Ket mahipod idin, ijay nakon, nagigyan kanyada. Naglabas ti dua atawen na nagigyanak ken kwada, ket nayay sadag kumeten ti bagik ti pamilyada, takas lain turing dakmet nga kaslamaysa nga anak ken kabsat da. Aglalo nga nayay sidagak dayta nga pamilya, gaputa nariknak ti panagayat ti maysa nga ina, kadagiti anak na ngahan ko idi pinirbirok. Kaslamait idin ti biyag ko kinyada, ngem mayalis man idin ni Apo Padi jay Sevilla, iti ili ti Santa Cruz, ket kayat nakmanen nga itugot.
Han ko talaga kahit idin ti sumurot, ngem binagaanak ni mamangda nga sumurtak latan, di baling agsubliak kenyada numapaawidak. Intiro idi ti sangit ko, takaslan na yadayuak tinak, oray payhan ko nga usto nga ina. Pinilik nga rod ti simurot manen kini Apo Padi, gapuken ni mamangda, ken may sapay, han kumetlaeng kayat ng iseksek ti bagik ti pamilyada. Iti dayta nga pasamak, ket nariknak ti pateg, ti maysa nga ina. Iti tawen 2018, bulan idi ti Hunyo, napan kami nga rod jay Sevilla, tihaan nga pagarupen, haan kami paylaeng nagbayag ijay, idi nadamag kon nga na ospital ni Papa ijay Vigan, ken nadoktalan nga da sakit na nga colon cancer. Binaganak idi ni Apo Rufo nga pan ko bisitahin isuna, ket napanak tapan ko kumakitain, ngem tihaan nga pagarupen, han kun gayam makita isunan nga si bibiyag, manipod idi naudi ang nagkitaan mi nga timmakasak nga nagawid. Idi makadananak jay Vigan, napanak jay balay dalola, kinuna jay angkel ko nga gigyan ijay nga nagawidan kano ni Papa, iti aldaw sakbay nga napanak sa jay. Uray payhan ko isunan na abutan jay Vigan, kasla nabang aranak tatiamok, mayaten ti sakitnan, ket nagsublinak metlaing ijay Sevilla iti daytang aldaw. Napalabas laing ti manungal daw, Miyerkules sa idi, nuhanak agkamali, ket madama kami ngamangmangan, iti pangaldaw, idi pagamuan adatim mawag, iti cellphone ni Manang Mara. Kinitak no siya sino ti timawag, ket nakitak nga ni Manang Panyang. Idi agsao isuna, ket kaslag sang sangit, dinamag kuno apay, ket inbaga nga rod nga natay kanon ni Papangkon. Hangko idi amunan niya ti mariknak, tahanak nagsangit. Kaslahan ko kayat nga mamati, takano laing idi napanak jivigan nga nagawid isunan. Nagawid aggarod iti sumarsarnungal daw, anayawid den ti bangkay ni Papa manipod iti funeral home nga nangasikaso ken kuana. Idi nagawidak agduadua nakpaylaeng nga natayin ni Papa, ingga na sinmang petak di balay dalolo anakay masayagan na, ket jay nga nagrugi na kon nga agsangit. Napanak iti kwarto nga sideg nga napan nagsangit, ket imay dagiti babaket nga mang saplit-saplit kanyak ti bulbulong ken aglalaok ti bagbagada. Kayat ko kung mga papanawin isuda, ngem kaslawan idin pigsak nga agsao, ken mang pasardeng ken kwada. Iti duangal daw, may punpunen ni Papa, ket nagmisa kami di balay. Imay dagiti pamilya nga timultulong kanyak, ket naparap kupnak ken ni mamangda. Kalpasan nga naipunpon ni Papa idi, nagsubliak nga sigod di Sevilla ti samarunungal daw. Manipod iti dayta nga pasamak, nagbalinak idi anatangken ulo na, takaslawan mamayen ti biyag ko. Kadagita nga panawen, hangko amun no sa dinno ti turungek, aglalo no mariknak nga kasla mabekbekkel akon, iti panagyan ko, iti kumbento, iti simbaan. Adun nga daras nga agsangsangitak nga agmaymay sa gaputa uray at dalang nga basit nga naramid ko, ket kasla nagdagsenen, ken nagsasakit dagiti mangmangeg ko. Kahit ko idin pumanaw kumbenton, ngim gaputam mong awan pagkamangak, ditak nga rugyan nga damagin ti bagbagik. Adda ka di talaga ti Diyos, nga adda apay nga adda ti panagrigat.
Apay ngahan ngagpapatas ti panang trato na kadagiti tattao. Apay nga danaganak dagiti daduma nga mga aywan kadakwada syakit awanen. Apay nga agbibiyag tirigat ken adagbibiyag tinamay. Ado pa'y nga damag ti adda iti panunot ko idi, ngimawan metlaing mangid ko nga sungbat ti Diyos. Kaya't kung arod idin nga lipasan ti biyag ko, ngimahang ko mamuno kasano, tamabutay ngak metlaing. Iso di ididag ito'y panawen ngan panpanunutek ngano ko masibibiyag ni mamang ko sa anak ko man nga da dito'y kumbento. Saan ko mapadpadasan da ito'y nga rigat. Beberukik idi nga ruden ti kadda ti may sangay na itisibay ko. Iso ang mangawat no siya sinuak. Mangawat no anya ti marikriknak. Ken pangibagaan iti pakarigatak. Limabas dagiti tawen. Limabas ti COVID ngagsubli-subli dayta nga marikriknak. Akasla mawawak iti kadda ti inak. Tunggal at darigat nga mapaspasarak nga haan ko may baga-baga. Kalpasan nga nagraduarak iti high school iti tawen 2022. Gaputahan ko mo iti alaik nga kurso tawan iti interest kon nga agbasa. Naibagak nga kahit kong agbasa iti seminaryo, ket napanak nagbasa Derogationist Manila Seminary. Ijay ko nga napadasan ngawan gaya makalagip kanyak no saan ako niyag message when no tumawag nga umununa. Babayan iti dayta nga kapadasan berukek manen ni mamang ko. Inulit ko man nga damagin dagiti damag ko may papanti Diyos. Saan garud nagbayag jay seminaryo takasaluklok kwek laeng iti tibagik ijay. Rinumuarak garud ket nagbasak jay UNP University of Northern Philippines. Iti kurso nga accountancy. Inawat nakmet iti head ti accountancy ken iti din ti CBA ta nakaabot met ti score ko iti passing rate para iti dayta nga kurso. Babaen ti panagbasak met ijay gaputa man nagbabainak nga tao narigatan na agadjas iti dorms. Agkulkulungak lang arod iti ti kwarto ken hanak payen nga mangmangan. Narigatan na arod iti lifestyle ko. Ijay UNP ken maud-udi nakpayen kadagiti classmates ko tahan ko metlaeng matutukan dagiti activities ko jay school. Nagbalin nga nagulgulo nga arod ti biag ko agdodorm idi ket han ko malapdan ngagsangit ipagid idaak titeng nga tirabii, tahan ko talaga mawatan ti panagbiag kon. Naulit manen nga rod ti panagbirok ko tinak, amang namnama nga sabali siguro ko itinagbalin ataray ti biag ko, na dayso na. Nabagsakak nga rod iti accountancy, ket nagsubliak manen iti seminaryo. Ijay seminaryo, at dalat tamit dagiti panawen nga mariknak tirigat, ket kasla umapalak kadagiti kakadwak nga daan ina ken pamilya nga sisusuporta kadakwada. Ngem iti panagsubli-subli iti panangbirok ko iti inak ken dagiti damag ko ininot nga kasla masungsungbatan dagitoy ken ininot ko met nga makakseptar ti panagbiag ko nga awanan ti ina. Ngem adalat tamet dagiti kanito ngan ko maiwasan latta nga bero ken ti inak. Tauray mawata kun tikawan na, biruken latta tiriknak tikadda na. Ita itultuloy ko nanya ti awag iti apu, ket ore pe addanak tina espirituan nga ma, bibirukek ti ina, ket kenkwana mawawak. Agparintumeng tayo. Diyos nga Ama, mawaw ti biagmi iti kinalinteg agubwayan ti kapya ken panagduras. Isuro na kami amang raem ti karbengan ti pada a tao nga isu ti pagbatayan ti kinalinteg.
Pagbalinen na kami nga agbyag, nga agsisinakit, ken mangsalaknib, dagiti karbengan ti tao. Daydayawen da ka Ama, sika ti Dios ti kinalinteg. Amen. Agtugaw tayo. Kita ka kalia iti santuario imatang kuha iti biled mo tulen ka iti huwas di panagbiag ko. Imakan ka anak nararag ko kinakanta itinarasa akanta May kanem abalikas, natungpalen. Tumakder tayo ta intay denggen ti maibasa. Ti Ebanghelyo ti Apo kas insurat ni San Juan. Idi maramanan ni Jesus ti suka, kinunana, natungpalen, kalpasan na, nagdumog ket natayen. Agsipud taal daw ti panagsagana idi, dinawat dagiti agtuturay a Hudyo ken Pilato, amatukol dagiti saka dagiti nailansa, ken maikat dagiti bagida kadagiti krus. Dinawat da daytoy tadida kayat amabati dagiti bangkay kadagiti krus iti aldaw a panaginana. Taen na isang sangayan dayta tama pasungad nga aldaw. Napan nga rod dagiti soldado, ket tinukkol da dagiti saka dagiti dua a lalaki a kadwa ni Jesus a nailansa. Ngem idi dumteng da ken ni Jesus, nakita da a natayen, isu adidan tinukkol dagiti saka na. Nupay kasta, induyok ti maysa kadagiti soldado ti pika na iti bakrang ni Jesus. Ket dagos apimswak ti dara ken danum. Ti Ebanghelyo ti Apo. Agtugaw tayo ta intay denggen ti panakairanod ti maikanem abalikas. Babaen ken ni John Kevin Abara. Ako si John Kevin Abara. Magsisimula ako sa isang katanungan na bakit po ganun. Ngayon po, sama-sama tayong maglakbay, pabalik sa umpisa kung saan po ako nagsimula. Taong 1976, tubong General Mariano Alvarez Cavite, anak ni Ramon Abara Jr. at Angelita Abara na taga Banayuyo, Ilocos Sur. Na nooy masayang naninirahan at namumuhay ng payak sa Maynila. Biniyayaan ng 4 na anak, ako po ang pangalawa. Kasama po naming naninirahan sa Cavite ang pamilya nila Tito Joselito Abara at Tita Nanette Abara at ang 4 naming pinsan.
Magkapatid po kasi ang aming papa at magkapatid rin po ang aming mama. Kaya parang magkakapatid na rin po ang turingan namin. Masaya naman po ang naging takbo ng buhay namin noon pareho dahil nagtatrabaho sa restaurant bilang chef sina papa at tito. Dahil nasa lahi daw nila ang magaling at masarap magluto. Sina mama at tita naman po ang naiiwan para mag-alaga sa amin. Si papa po ang mas nakababata sa kanila ni Tito Joselito at si mama naman po ang nakakatanda sa kanila ni Tita Nanet. Kaya halos nakadepende po kay Tito or mas madalas na rin naming tawaging Papa Joselito ang mga desisyon patungkol sa pamilya. Napakalayo ng pag-uugali ni Papa at Tito Joselito. Positive siya, samantalang negative naman si Papa, palibhasa bunso. Halos magkakalapit lang din po ang edad naming magpipinsan. Kaya sabay-sabay kami kung pumasok sa paaralan. Nasa grade 5 ang dalawa naming ate at grade 4 naman si kuya na pinsan ko. At nasa grade 3 naman po ako sa mga panahong yun. Ngunit may isang napakasamang pangyayari na tuluyang magpapabago sa takbo ng ating kwento. Yun ay nang makardiac arrest si Tito Joselito habang siya ay natutulog or nabangungot. Na sa mga panahong iyon, sa mga mura naming isipan na magpipinsan, napatanong kami na bakit po ganon. At wala kaming ibang masabi kundi sana isa nga lang yung masamang panaginip. Pero ayun na nga, tuluyan na kaming iniwan ni Tito Joselito. Nung mailibing si Tito, nagpasya sila Tita Nanet na lumuwas dito sa Ilocos, doon sa Banayuyo taong 2004. Sa pagkawalan ni Tito, parang dalawang pamilya na rin ang nawalan ng padre de pamilya. Sa kadahilan ng mas nakadepende nga po kami sa kanya dahil mahina si Papa at nakababata. Dito na rin nagsimulang maging impyerno ang bahay namin dahil wala na nga po si Tito na kinakatakutan ni Papa. Kaya nagagawa na niya ang mga bagay na ayaw ni Tito noon, gaya ng madalas na pag-inom at iba pang mga bisyo. Madalas na rin siyang hindi pumapasok at kung pumasok man ay ilang araw o linggo bago niya kami uwian. Kung umuwi man siya at dumating sa bahay ay para lang magbihis at kumuha ng bagong damit. At kapag nanghingi si mama ng pera para sa mga bayarin at gastusin sa bahay, dito na nagsisimulang tumubo ang sungay niya. Kaliwat kanang suntok at sampal ang aabutin ni mama. Kapag naman umawat kami at nakialam ni ate, ay pati kami nakakatikim ng kanyang kamao. Kaya sa mga oras na yun, sabi ko sa sarili ko, balang araw paglaki ko, gagantihan ko siya sa lahat ng suntok, sipa at sampal na pinaranas niya kay mama. Nagpatuloy ang ganong sitwasyon namin, hanggang sa halos bihira na lang din kami kung kumain. Napipilitan na ding dumede ng Milo ang dalawa naming nakababatang kapatid. Umaasa na lang kami sa awa ng kapitbahay at mga rasyon na binibigay ng barangay. Pero sa isip ko, ayos na rin yun. At least walang nang bubugbog kay mama. Maraming nagsasabi na kaya raw hindi siya umuwi dahil takot siya humarap sa mga responsibilidad bilang ama. Dahil wala na si Tito na advisor niya. At may mga nakapagsabi rin na meron siyang kinakasamang iba at nalulong na rin sa pinagbabawal na gamot na shabu. Lahat ng yun tiniis ni mama at hindi pinaalam dito sa Ilocos para baka sakaling magbago pa siya at manatiling buo ang aming pamilya. Hanggang sa isang araw dumating siya, lasing, galit, nanlilisik ang mga mapupulang mata. Tamang hinala, hugas kamay, kung pagbintangan si mama na may lalaki daw siya kapag wala siya. Kaliwat kanang suntok, sampal at sipa na naman ang inabot ni mama. At nang umawat kami ni ate, sa amin naman nabuntong ang kanyang galit. Tinulak niya si ate at bigla niya akong sinakal, sinandal sa pader at itinaas. Sa liit kong yun, habang nakabitin pataas, kitang-kita ko sa mga mata niya, sa mga mapupula niyang mata ang pagkalulong sa droga. At lalong tumatak sa isip at puso ko na balang araw may gaganti ko sila ate at mama.
Buti na lang nahila pa ako ni Mama bago ako tuluyang mawalan ng hininga at sa tulong na rin ng mga kapitbahay. Sobra akong nanghina, pero sinabi namin ni ate, bakit pa kasi si Papa o si Lito ang namatay? Sana ikaw na lang, demonyo ka. Hindi naman nagsumbong si Mama sa mga pulis dahil takot siya na baka patayin kami kapag nagsumbong siya. Pag alis niya, agad namang tumawag si Mama dito sa Ilocos at sinabi ang lahat-lahat. Agad namang lumuwas si Tita para sunduin kami. Ibinenta namin lahat ng gamit para may pamasahe at pera na mauwi dito sa Ilocos Sur, taong 2005. Nakitira kami sa isang malapit na kamag-anak nila Mama. Hindi naman na nag-asawa pa si Mama. Siya ang tumayong papa at mama naming apat. Pagdating dito sa Ilocos, bagong buhay kumbaga. Namasukan si Mama bilang kasambahay at ako naman ay nagpatuloy sa pag-aaral sa grade 4. Akala namin magiging maayos na kami dito, pero hindi rin pala. Dahil kinailangan naming pagtrabahuhan ang lahat ng kakainin namin. Sa payat at maliit kong katawan, ako ang naging tagaigib ng tubig at naging utusan ng mga malalapit na kamag-anak. Ganun rin ang sinapit ng apat naming pinsan. Nakalimutan namin na sa mga panahong yun, mga bata pa kami at dapat ay naglalaro pa lang sana. Maalala ko pa noon kapag nagpapabili kami ng laruan kay Mama at Tita. Ang lagi nilang sagot, awan to pa igatang titaling nga pagbukkulan. Uray po uran da kamihan kami nga umangot nga magatwarta. No kayat do, ilako da kami taday gatang ite ayam yu. Hanggang sa halos hindi na rin makayanan nila ni Mama ang ginagawa sa amin, kaya nagdesisyon siya na bumukod at tumira na lang sa kulungan ng manok. Opo, literal na kulungan ng manok. Ang tito ko na nasa abroad ay nagpatayo ng 3 meters by 3 meters na kawayan na gagawin niya sanang business na manukan. Walang bintana, isa lang ang pinto. Bago palagyan ng manok, nakiusap si Mama na doon na lang kami tumira. Dahil na rin sa hirap at kakulangan sa nutrisyon doon sa Maynila, hindi ko may kakahila na mahina ako sa klase, lalong-lalo na sa math. Ni multiplication table, hindi ko kabesa. Lagi akong star of the section. Hindi dahil sa galing, kundi dahil lagi ako ang napapagalitan, napapatayo, dahil hindi makasagot at laging naiiwan sa classroom. Hanggang isang hapon, habang naiwan ako at naglilinis dahil bagsak na naman ako sa quiz, kinausap ako ng math teacher namin na gusto niya akong tulungan. Papasok daw ako ng Saturday math class. Sagot ko naman po, ma'am naman, 1 hour nga po na math class natin, hirap na po ako. Yun pa po kayang maghapon na puro math. Tsaka wala po akong pambayad, ma'am. Napatawa naman siya sabay-sabing, sagot niya daw ang pambayad, basta pumasok lang ako. Hindi naman ako tumanggi at sa halip agad akong nagpasalamat dahil gusto ko rin talagang matuto. Sadyang mahirap lang ang math. Sa unang Sabado, talagang mahirap, hindi ako makasunod. Pero dahil na rin sa tiyaga at galing ni Ma'am Ambrosia Tacho sa pagtuturo, ay kahit papano naiintindihan at nasusundan ko na rin. Pagpasok ng grade 5, same scenario. Ang hirap ulit ng math, pero mas naging interesado na akong matuto. At nung dumating ulit ang Saturday math class, laking gulat ko nang makita ko ang pangalan ko sa listahan sa harap ng pinto. Sabi ko kay Sir Rino Tawagin, grade 5 teacher namin, na sir, hindi po ako nagpalista at saka wala rin po akong pambayad. Pero nakangiti niyang sagot, okay lang, ayos lang. Pinakausap ka na sa akin ni Ma'am Tacho na tulungan daw kita, lalo na sa math. Basta sipagan ko lang daw po ang pagpasok at siya na ang bahala sa payment. Mabilis na kumalat sa school ang ganong favor na binigay sa akin ng aming guro. Nabuli rin ako at nasabihang paawa, sip-sip daw sa mga teacher. Pero hindi na ako lumaban kasi sa liit at payat at duwag din ako noon. Pagpasok namin ng grade 6, ganun ulit. Parang tinanggap ko na lang ang laging sa aking sinasabi na sip-sip sa mga teacher. Kasi hindi lang Saturday math class ang binayaran ng teacher namin na si Rosemary Pre, kundi buong miscellaneous fee, pati graduation fee, taong 2008. Kaya laking pasasalamat ko sa kanilang lahat.
na mga naging math teachers ko noon. Fast forward tayo sa high school days ko. Hindi na ako yung dating nahuhuli sa mga subject. Naging focus ako lalo sa pag-aaral. Hindi lang sa math, kundi sa lahat ng subject, dahil na rin sa pangarap kong maging pulis. Kaya nag-aral ako ng mabuti at umiwas sa lahat ng klaseng bisyo at maling barkada. After graduation ng high school, taong 2012, akala ko noon natungpalin. Pero gaya ng palagi nilang sinasabi sa graduation ng high school, it's not the end, but the beginning of next higher journey. Pero dahil na nga rin sa kahirapan talaga ng buhay, kinausap ako ni mama at ni ate na hindi daw nila ako kayang pag-aralin dahil graduating pa lang si ate noon sa college. Hindi ako may kayang pagsabayin mag-aral. Masama ang loob ko dahil wala na yung pangarap kong maging pulis kasi titigil na ako sa pag-aaral. Wala naman akong magawa kung di tumigil ng 1 taon. At napatanong, bakit po ganun? Tsaka lagi rin kaming sinasabihan ng mga kapitbahay at malapit naming kamag-anak na useless daw na pag-aralin kami nila mama at tita sa college dahil may hina daw ang ulo namin at mag-aasawa rin daw pagka nakapagtapos. Minsan pang may nagsabing, putdek amin nga ramay ko na makapaggraduar dagitay anak na nilita ken nanet. Lahat ng yun naging inspirasyon naming magpipinsan para lalong mag-aral. Binenta nila mama at tita ang natitirang minana nilang lupa para sa pang-college nila ate at kuya. Pero may pagsubok na naman na mukhang nagdilang evil yung nagsabing walang makakagraduate sa aming magpipinsan. Yun ang nang mabuntis ang pinsan namin na anak ni Tita Nanet, 3rd year college, tourism pa naman. Pero hindi sumuko sila ate na kumukuha ng elementary education at si kuya na pinsan ko na civil engineer. Awa ng Diyos nakagraduate po sila at parehong first time take board passer. Sa pagtigil ko ng 1 taon, sumasama ako sa pagtatrabahong bukid, karpintero, pangangalakal ng bakal bote, para lang may maitulong kila mama at sa dalawa naming nakababatang kapatid. Pero hindi ako nasiraan ng loob. Gaya ng promise ni ate na pagka-graduate niya, ako naman ang susunod at tinupad niya naman. Kaso hindi ko na makukuha ang course na criminology kasi mahal at magastos daw yun. Kaya labag man sa kalooban ko, binitawan ko ang childhood dream ko at pumayag akong kumuha ng Bachelor of Science in Business Administration. Kasi yun daw po ang demand. Kasi kapag crim at bumagsak ka sa board, security ang mapupuntahan mo. College days. Awa ng Diyos, dahil sa magandang grades ko nung high school, nakakuha ako ng scholarship ni Congressman Eric na SEDSG. Malaking tulong po yun, pero hindi pa rin sapat. Dahil sa kalagitnaan ng college ko, ay may dumating ulit na pagsubok. Yun ay ang mabuntis naman ang nakababatang kong kapatid sa edad na 14. Talagang malakas ang sumpa ng matanda. Pero sabi ko, sa sarili ko, kailangan kong maging malakas. Kailangan kong maging matatag. Kailangan kong lumaban para sa pangarap ko. Sinubukan kong sandalan ng ibang tao, ngunit may mga pangarap din yan. Hindi nila uunahin ng iyo. Kaya hindi ako nagpa-apekto. Sa halip, humanap ako ng paraan para magkapera. Pumasok akong Jollibee crew. Jollibee Service Crew noong 3rd year college. Pumapasok ako ng 7 a.m. to 5 p.m. sa North Luzon Philippine State College. At pagkatapos ng klase, nagjo-duty po ako ng 6 p.m. to 1 a.m. Ganon ang naging routine ko. Minsan o halos hindi na rin mabilang na makatulog ako at magpalipas ng gabi sa Plaza Candon dahil wala akong pamasahe pa uwi. Rumarakit din ako sa pagdedekor at pagkikater sa kasalan, birthday kapag day off sa Jollibee. Tuloy-tuloy ako at hindi pinanghinaan ng loob. Meron akong 3 bagay na pinanghawakan. Pangarapin, trabahuhin, manalangin. At naging inspirasyon ko sina mama, mga kapatid ko, at noon ang girlfriend ko na si Raven Dayan.
Forward natin sa graduation ko ng Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management noong 2017. Yung dating bobo sa math, ayun, aakyat na sa stage. Ito rin ang unang araw na pupunta at iuwi ko sa bahay ang girlfriend ko na si Raven. Ayun na nga at nakita niya na ang kulungan ng manok na tinitirahan namin. Sabi ko, dito ko makikita kung matatanggap niya ba ako sa kalagayan at pinagdadaanan ng pamilya namin. Sa lahat ng mga pangyayari na yan sa buhay namin, wala kang kaalam-alam si Papa namin. Pero after graduation ni ate, tumawag daw siya noon at humihingi ng patawad. At kahit ano daw ang mangyari, siya pa rin ang ama namin. Wala daw kami dito sa mundo kung hindi dahil sa kanya. Sabi ko naman, hindi ko siya mapapatawad. Mabuti nang magkita kami na nasa loob siya ng kabaong, baka sakaling mapatawad ko pa siya. Pero kung sa pagkakataong magkita kami, nabuhay pa siya, patawarin ako ng Diyos sa maaari kong magawa. After graduation ng college, akala ko talaga natungpalin. Pero hirap din maghanap ng trabaho. Tsaka sabi ni ate, okay, tapos ka na, graduate ka na. Ikaw naman ang tumulong kay mama. Kaya kung ano-anong pinasukan kong trabaho, sales assistant sa motor company, security guard sa Teodoro Hernaez National High School, supervisor sa 7-Eleven sa Bigan, cashier sa Mr. Donut, at kung ano-ano pa. Palipat-lipat dahil maliit ang sahod. Hanggang sa inoperan ako na magbalik sa Jollibee, hindi bilang service crew, kundi bilang manager sa San Fernando taong 2018. At nang minsan magkaroon ako ng meeting sa Maynila, sa luwag at laki ng Maynila, biruin mo, doon pa malapit sa lugar niya. Sa loob ng 12 years na itinuring namin siyang patay na. Sa loob ng 12 years na hinintay ko para makapaghiganti sa kanya. 12 na Pasko, birthday at mga graduation namin na wala siya. Yung 12 years na hinintay ko para itanong sa kanya na bakit po ganun? Bakit mo kami iniwan? Gusto ko siyang sumbatan dahil sa pagiging pabaya at irresponsable niyang ama, ang aga kong tumanda. Dahil sa mga responsibilidad na sana sa kanya nakapasan. Pero napatanong rin ako sa Diyos, bakit po ganun? Bakit sa ganitong pagkakataon mo kami pagkikitain? Sa panahong parang ako pa ang nangangailangan sa kanya. Bago ako lumuwas gabi, pilit binibigay ni mama ang number niya. Pero ayoko. Pero hindi ko lubos maisip at ayokong tanggapin na kailangan kong humingi ng tulong sa kanya. Dahil sa loob ng 12 years, kinaya ko naman nang wala siya. Pero kinuha ko pa rin ang number niya. Baka sakaling yun ang maging huling choice ko. Pagdating sa Manila ng umaga, ayos pa naman. Lakad dito, lakad doon. Pagsapit ng gabi, hindi ko na alam ang left and right. Sa mga oras na yun, nilunok ko lahat ng salitang sinuka ko. At tumawag ako sa number na binigay niya, ni mama. Babae ang sumagot. Nagpanggap ako. Sabi ko, nandyan po ba si Tito John? Pakisabi, si Kevin ito. Yung papangkin niyang galing Ilocos. Andito po ako sa Star Mall Alabang. Hindi ko po alam kung saan ako pupunta. Wala daw siya, pero darating ng 7 p.m. Habang naghihintay ako sa harap ng Jollibee, ayun, nandyan na siya. Malayo pa lang, sa tindig pa lang, nakilala ko na siya. Sa mga oras na yun, hindi ko may paliwanag ang sakit at galit na nararamdaman ko. Pero bakit ganun? Habang papalapit siya sa akin, parang may kung anong kirot sa puso ko na parang pagkasabik na malapitan at may hakap siya. Yumakap siya at umiyak, humingi ng tawad. Wala naman akong magawa. Hindi ko man tanggap na hindi ko naiganti
at nagawa ang pangarap ko na may ganti si mama at ate. Lalong hindi ko matanggap na magkamukha nga kami. Pero nung umuwi kami, at nang makita ko ang pamilya na kinasama niya sa loob ng 12 na taon, mas nanaig ang galit sa puso ko. Siguro nga sa salitang patawad, oo, napatawad ko na siya, sila ng babae niya. Pero sa isip at puso ko, hanggang sa kasalukuyan, hanggang dito sa kinakatayuan ko, nananatili ang sakit ng nakaraan at sakit ng pangungulila sa kalinga ng isang ama. Pagbalik dito sa Ilocos, pinutol ko ulit ang komunikasyon namin. Pagkatapos ng kontrata ko sa Jollibee, nakapasok ako sa TESDA bilang trainer taong 2020. At pinatigil na rin namin si mama sa pagtatrabaho. Sa pagtutulungan naming magkakapatid, unti-unti naming nasusuklian ang paghihirap ni mama. Nakapagpatayo na kami ng sarili naming bahay. Nakagraduate naman na din ng college ang nakababata kong kapatid na kumuha ng course na BSBA, Major in Financial Management katulad ko. Sa tulong na rin ng kanyang napang-asawa. At nakagraduate na din ng criminology ang dalawa pang anak ni Tita Nanet. Samantalang, ang dating bahay na nakitirahan namin ay sila naman ang nagkaroon ng napakabigat na problema na hanggang sa maibenta ang kanilang bahay at lupa na dating tinirahan namin. Nang makagraduate kaming magkakapatid at magpipinsan at nagkaroon kami ng trabaho, nagpaalam ako na gusto ko na rin bumuo ng sariling pamilya. Pinakasalan ko ang 8 years long-term girlfriend ko noon na si Raven Dayan Rubang, taong 2022. Pagkatapos ng kasal, parang may kulang pa rin sa akin. Yan ang palagi kong tinatanong. Parang may gusto pa rin akong patunayan. Kaya sinabi ko, panahon na siguro para balikan ko ang naudlot kong childhood dream na maging uniform personnel. Kaya pumasok ako sa training ng Army sa Camp Tito Abat, Manawag, Pangasinan. Baon ang lahat ng lakas ng loob. Doon sa training, bawal ang cellphone, bawal ang pera. Gigising ng 3 a.m., matutulog ng 12 a.m., maghapon, magdamag na subsob sa military training. Wala akong masabi sa loob ko kundi mahirap, sobrang hirap, pero napakasarap. Dahil ang tagal kong hinintay ang pagkakataong yun. Awa ng Diyos, nakagraduate ako at kinayang ko ang training sa ranggong private sa Basic Citizen Military Training, Madalasig Class 04-2023 at nababilang sa 102 Ready Reserve Infantry Battalion, Philippine Army sa Bulag, Bantay. Pakiramdam ko, naging buo na ang pagkatao ko. Agad naman akong nag-apply dito sa Salcedo, gawa ng andito naman ang asawa ko at ang nag-iisa kong anak na si KD Summer. Nakapasok ako bilang job order under the MDR-RMC. Habang nasa MDR-RMC, nag-undergo ulit sa iba't ibang training tulad ng WASAR, BLS, rope rescue at iba pa. After 6 months ng contract, akala ko hindi na ako marirenew. Pero pinatawag kami ng butihin nating mayor para sabihin ang good news na marirenew ako. Pero hindi na sa MDR-RMC. At kinakailangan ko uling mag-undergo ng 1-month training. Pagkatapos ng aming training, ay nailipat na ako ng kasama ko sa Office of the Mayor taong 2005. Taong 2025. Thank you so much, Honorable Mayor, sa tiwala at pinagkaloob mo sa akin. Dahil sa nature of work ko, ito po ay testamento na ang mga pangarap ay posibleng ang magkatotoo. Ako po si John Kevin Galaites Abara at finaling nagsasabing natumpalin. Agparintumeng tayo. Diyos nga Ama, tinungpal ni Jesus ti misyon nga inted mo kenkwana. Pinili na kam amay kameng iti binukel na at tao na. Kas iti panangibaon mo kenkwana,
Kastamet ti panangibaon na kada kami. Tinipon-tipon na kami akas anak mo nga adaan misyon, amang pasaya at tibiyag, mangrukat ti anyaman a makadadael biyag, ken mangisalakan iti dakes sa mangirurumen ti biyag. Pagkaykaysaen na kami akas anak mo, arumkwas iti panakaadipen iti kasasaad a panakaparparigat. Daydayawen da ka ama, sika ti pagtaudan ti misyon a makawayawaya, ken makaisalakan. Amen. Agtugaw tayo. May kapito abalikas. Kadagita imam iyawat ko to'y espiritu. Tumakder tayo taintay denggen ti maibasa. Ti Ebanghelyo ti Apo kas insurat ni San Lucas. Dandani teng nga ti aldaw idagsipnget iti intero adaga, ket nagpaot agingga iti alas 3 ti malem. Napigis anugudwa ti kurtina anay bengbeng iti templo. Nagpukaw ni Jesus iti napigsa. Ama, kadagita imam yawat ko ti espiritu. Apaman na nasa una daytoy, nauyusen ti biyag na. Idi makita ti kapitan dagiti soldado ti napasamak, nagdaydayaw iti Diyos. Pudno nga awan basol daytoy a tao, kinunana. Nakita dagiti tattawa na panagbuya ti napasamak, ket nagawid da amin amang dandanog ti barukong da, amang ipakita iti panagladladingit da. Iti adayo basit, nakatakder dagiti amin agagayem ni Jesus, ken dagiti babay si mursurot ken kuana manipod Galilea. Nakita da dagitoy a napasamak. Ti Ebanghelyo ti Apo. Agtugaw tayo, taintay denggen, ti panakairanod, ti may kapito abalikas, babaen, ken ni Richard Amameda. Siya kapo ni Richard Amameda, madama nga agnanaed ti Barangay Pias, Salcedo, Ilocos. Nayanak, iti Zamboanga City, iti September 14, 1973. Nagturposak ti Doctor of Dental Medicine sa J. University of Baguio, tawan nga 1998. Kan Bachelor of Science in Nursing, J. Lyceum University, Dagupan City, iti tawan 2008. May kalimaak kadagiti inam nga agkakabsat, isuda Maria Raquel, Maria Rosela, Maria Rowena,
Alberto Jr. kan Rosemary. Iti taon nga 1982, imalis kami ti palagtaangan from Zamboanga City to San Fernando City, La Union. Ta iso ti original nga pagtaangan ni nanang ko. Iti rason nga imalis kami ket gapo ti agtultuloy nga saan da nga pag kinkinawatan tinaganak mi. Gapo ti bisyo ni tatang ko asugal. Meaning, I came from a broken family at the age of 5. May isa lang nga ordinaryo nga PNB bank employee tinanang ko. Nga inem ti anak na. No idi adda kami jay Zamboanga, ket naadaan kami iti nasiyaat nga panagbiag. Gapo taadda ni tatang ko iti barter trade ken urekas kasano makatultulong iti panagbiag mi. Ket idi nakasangpet kami iti La Union. Nagbaliw amin ti estado ti biag mi. Gapo iti pinagsinada. May salangan ni nanang ko nga minsakat ti panagbiag mi. Amumi adumteng tuti aldaw nga agbasa ti college ti kiti inunaan nga talo nga babae nga kakabsat ko. Tamay sa laang nga tawon ti baet da tunggal maysa. Ket no kasano ti panangbinat ni nanang ko ti masapulan na ti umay nga panagbasa da. Ket laeng pangalalaan na ti pigsa ket tured pakinakem ken panagtalag ti Apo. Adi na kami to baybayan. Rinabi Apo nga grosaryo kami. Saan kami nga malanganan nga makimisa tunggal ti Domingo. These are the attitudes that was embedded unto us by our mother. Nga saan nga mapukaw iti panunot ni gapo ti kanayon nga ipalpalagit na kada kami. Kabayatan tingkam panagdakkel. We followed a set of strict rules. We should be home at 6 p.m. Bawal apo itim marabyan. May kadwa, awan ti ag-boyfriend, kan ag-girlfriend, no saan pa nga nakaturpos ti kolehiyo. Ket sinurot mi data, ang gana nakaturpos kami amin. Since we know even at an early age, the consequences ng mga asawa ka, saan pa nga nakaturpos ti pinagadal, ket kinuna ni nanang ko, makaamu ka ti biag mon. Tap no makaanay, ti masapulan, when nasoldo ni nanang mi, di agbasbasa kami, pamasahilaeng ti maitid na, abalon mi. It is short of a miracle, no kasano kami Apo, nga nakagraduar amin. Tiin una nga kabsat ko, nakaturpos, akas maestra, yung may kadwa, certified public accountant. Ti may katlo, nagturpos iti nursing. Di may kapat, nursing. Di inuudi mi computer science. At day da amin Apo amin di American. Siya klaang tinabati dito yun. Kat inot nga si Maya at panagbiag mi, idi mangruging nga makatulong. Dagiti inunaang nga kapsat ko. Kalpasan ti panakaturpos dati college, kan panagtrabaho na di Amerika. Ngam, nagtalinaad, ninanang ko na tibker, latay, ti pamati na ti Apo. Tanalasatan ni, nagito nga panubok ti biag, ti rigat ti biag. Kat dahito nga panubok ti biag ni, is dahito'y ti main factor
kanang pasigad tilaong learning nga kakabsat. Ang aging gana ita nga bakit kun lakay kamin. Agtultuloy lata ti closeness mi nga kakabsat. Every Saturday, addaan kami ti oras nga agsasarita. No, uray pa no agiin na tayo kami. Titunggal maysa. Just to update, no kasa no tibiyag mi during the week, no adda ti kasapulan mi, kasapulan ti maysa, ken maysa, ken no kasa no mi nga matulungan, no naaddan man ti problema. Sakpay, nagkasar kami ken ni bakit ko. During the pamanhikan, sa anda nga nagkikinaawatan, tanilulong ni bakit ko na may pagklan na metodista. Kaya't na ngagkasar kami iti kagimungan da. Kas napagklan met a katoliko ni nanang ko saan ngay manugot. Isu ti rason nga nag-walk out ni mamang ko. Kaya ngay batan anak ko, ngem saan ti pamatik ti kunana. Nagawid kami asan nga saan nanalpas ti tulagan. Mabalin la kuma nga lumnedak ti pain, ti pasamat na pasamak. Tila na ibagak ni bakit ko ket agsubliak after ko maitulod isuda di San Fernando. Napana kay Adoration Chapel, di mawatak ti Apo, ti panangidalan na kanyak. Tapno maawatan ko ninanang ko iti sitwasyon ko. Nagsubli aki kay Ilocos, amay sak, ket kinasaok tinaganak na, nga ituloy mi ti kasar, uray awan ninanang ko. Kaasi ti Apo, after 3 days, nalawlawagan ti panunot ni mamang ko. Ngem, adda ti kondisyon na, nga palubusan na kami agkasar ti Methodist. Ngam after 5 days, agkasar kami mutlaeng iti Katoliko. Doble-doble po. Naikamangak ti pamilya ni Jimmy Sumawi, ti Tapia Salcedo Ilocos Sur. Naasawak ti inuunang anak da nga ni Melanie Sumawi. Naadaan kami ti talong anak, iso da Sebastian Amameda, may isang registered radiologic technologist nga damang nagtatrabaho dyan Notre Dame Hospital, Baguio City. Samantha Amameda, manarimaan nga agbasbasa iti nursing dyan University of Baguio. Adan iso na ti 3rd year, kan Sean Richard Amameda, agbasbasa dyan Pias Integrated School, sumrek nga grade 9, daytoy umay nga pa nagbabasa. Tsagi inam nga tawon apo iti baet da. Tapno hangan nadagsin nga pag-iskwilaan. Nagsakit ninanang ko ti tawon 2018 nga na-diagnose ti cervical cancer di States. Nagawid dito Pilipinas. Tinawon nga disintegrate iti sa loan at na. Kahit napalabas nga tawon, tinapalabas nga tawon, ibagbaga na kanyami nga alaen ko man iti Apo. Agbilbilin, no just in case nga ma-stroke, nga hanmi nga i-reviven. No ma-hospital, saan may i-reviven? Kunana, nakasaganan, kanon nga sumaklang ti Apo. Gapo tan na kompleto nan ti misyon na ditoy daga. Napadakkel na kami nga nasyaat ken naadaan ti panagbuteng ti Dios. Saan lang ada kami agraman dagiti kamang asawa mi ken dagiti apo na ket naisuro na nasyaat ti relasyon ti pada nga tao nang rangruna kani Apo. Taon 2023, April 18, alas 2 ti parbangon.
In commitment ti biyag na ti Apo. May saak ng anak na nga adda ti abay na. Ije Lorma Medical Center. Gamin adda pa ilaang di eroplano di kakabsat ngo nga gawawid ti Pilipinas. 5 oras before nga pimusay, I remember her saying, Father, into your hands I commend my spirit. Till the very end, a true believer of the faith. Agparintumeng tayo. Diyos nga Ama, sika tinangiyawatan ni Jesus ti Espiritu ken kananakem na. Tilaeng nakem mo ti tinungpal ni Jesus, ket insuro na kami amang tungpal met tinakem mo. Tulungan na kami amang tungpal iti pagayatam nga agbyag, nga agkaykaysa ken agsisinakit akas anak mo. Daydayawen da ka Ama, sika ti Dios ti kinaimbag. Amen. Agtugaw tayo.
Biyernes Santo, salaysayan na dagiti sumaganad a pasambak. Sadyay hardin Getsemane, nagkararag anapasnek ni Apo Jesus. Naliputan ken natiliw ni Apo Jesus. Maidatag ni Apo Jesus iti saklang ni Anas, akatugangan ni Caifas, akangatuan apadi. Iti umuna agundaway, ilibak ni Pedro ni Jesus. Usigen ni Caifas ni Apo Jesus. Iti may kadwa ken may katlo adaras, ilibak ni Pedro akadwana ni Apo Jesus. May datag ni Apo Jesus iti saklang ni Pilato. Maikedeng ang mapapatay ni Apo Jesus. Mailansa ni Apo Jesus iti krus. Iyasog na dagiti pito a maudi a balikas na, sakbay a mauyos ti biyag na. Mapugsat ti anges ni Apo Jesus, kabayatan a nakabitin iti krus. Maibaba ti bangkay ni Apo Jesus, ket si dadaras a maipumpon iti binulod at tanem, kukwa ni Jose at taga Arimatea. Iti Biyernes Santo, dumngeg tayo iti liturhiya ti sao ti Dios. Denggen tayo dagiti karit ni Apo Jesus, a nagtaod kadagiti maudi a balikas na, sakbay a magsat ti anges na. Makikadwa tayo ken ni Apo Jesus iti panakatiliw na, panakaisaklang na, panakausig na, panakaikedeng ti patay adusa na, panakailansa na iti krus ken panakauyos ti biyag na. Iti napalalo a panagsagaba ken naranggas nga ipapatay ni Apo Jesus, pinarmek na ti bileg iti basol. Isu ti kordero ti Dios a mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Tumakder tayo. Apo laglagi pemkat ti asim, ket babaen ti agnanayon apan nalaknib mo, pasantuen dagiti adipen mo, agapu kadakwada, imbukbok ni Kristo ti darana, ket impasdek na ti misteryo ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar na, iso nga agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Agtugaw tayo ket denggen tayo dagiti maibasa. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Kunati Apo, agbaligin to ti adipen ko iti aramid na. Maitanok ken may daydayaw to iti kastaunay. Adu a tao ti nakigtot iti makita da. Limaad ket kaslasaan a tao ti langana. Ngem ita, adun to a nasyon ti masdaaw ken kuana, ket saan to a makasao dagiti ari, gapu iti siddaaw da. Makita ken maawatan danto, ti pulos adida pay na amuan. Isungbat dagiti tattao, adda nga ta mamati iti padamag mi ita. Siya sino nga ta ti makabigbig iti panakabalin ti Apo iti daytoy. Nagayatan ti Apo a dumakkel ti adipen na, akas maysa amula a nagramot iti namaga adaga.
Awan takneng ken daeg na tapno maawis na kami. Awan ti makaayo abuya na tapno makayawan kami. Inuy-uyaw ken saan mi nga inawat, inibturan na tirigat ken panagsagaba. Awan kimita ken kuana, di mi inkaskaso akasla awan serserbina. Ngem, sinagaba na dagiti sagabaen tayo kuma, tirigat ada tayo kuma naglakam inbaklay na. Impagarup tayo at tirigat ang naglabasan na, may sa adusa nga impatay ti Diyos ken kuana. Ngem nasugat gapu kadagiti basbasol tayo, nasaplit gapu kadagiti dakes nga aramid tayo. Nawayawayaan tayo gapu iti dusa a sinagaba na, naagasan tayo gapu iti panakasapsaplit na. Mayarig tay amin iti karnero a napukaw, nagturong ti tunggal maysa iti kinaykayat na. Ngem ipabaklay ti apo ken kuana ti dusa a maipatay kuma kada tayo. Naparparigat, ngem inibturan na asipapakumbaba. Pulos asaan a nagsao, awan imbalikas na. Kasla urbon ti karnero a maipaan iti pagpartyan, kas iti karnero a mapukisan, pulos asaan a nagsao, awan insawang na. Natiliw ken naikeddeng a madusa, ket naipanaw a mapapatay. Awan tinangayay itigasat na, napapatay gapu kadagiti basol ti sangkatawan. Naitanem a naitipon kadagiti managdakdakes, naitabon iti den na dagiti babaknang, idintong apulos nga awan dakes nga inaramid wenno ulbod a sinauna. Kuna ti apo, nagayatak ti panagsagaba na, may saadaton iti papatay na, amangyeg iti panakapakawan iti basol. Iti kasta, makita nanto dagiti kapututan na, ket ati dugto ti panagbiag na. Isunto ti maaramat iti panagbalegi iti panggep ko. Agragon tumanen kalpasan ti panagtutuok na, maamuan nanto nga adda serbi ti panagsagaba na. Isu tinalinteg nga adipen ko, awiten nanto ti dusa dagiti adu, ket gapuken kuana, pakawenek to ida. Ikakto nga rod iti natanok asaad, saad a maipaay kadagiti natanok, ken nabileg at tao. Si aayat anang ted iti biyag na, ket naibilang kadagiti managdakdakes. Innala na ti lugar dagiti adu a managbasol, ket sinagaba na ti dusa a maipatay kadakwada. Ti sao ti apo. Agyaman tay ti Dios. Ama, kadagita imam iyawat ko ti espiritu. Ama, kadagita imam yawat ko ti espiritu. O apo umayak ken ka tapno salak ni bandak. Di mo kat ipalubos a may babainnak. Nalinteg ka a Diyos, ispalen na kuma. Kadagita imam italek ko to'y kararwak, si kanto o apo ti mangisalakan kanyak, ta Diyos ka ang mapagtalkan. Ama, kadagita imam yawat ko ti espiritu. Amin akabusor ko pagang angawandak, karimondak dagiti kaarubak, kabutengdak dagiti makaamammo kanyak, numakita dak iti kalsada itarayandak. Ama, kadagita imam yawat ko ti espiritu. Numakita nak iti kalsada itarayandak, nalipatan dakon akasla akla natayen, kasakla may saan na buong abanga. Ama, kadagita imam yawat ko ti espiritu. Nga magtalekak ken ka o apo ket kunak, sika ti Diyos ko, at daak akanayon iti aywan mo, kadagiti mangidadanes kanyak, ken kadagiti kabusor ko isalakan nak. Ama, kadagita imam yawat ko ti espiritu. Kasyam ka dito'y adipen mo, isalakan nakgapo iti diagbalbaliw nga ayat mo. Kumired kayo ket patureden nyo tinakemyo, dakay amin amang namnama iti apo. Ama, kadagita imam yawat ko ti espiritu.
Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreos. Salimetmetan tayo nga rod as ititibker ti pamati tayo. Taadaan tayo itinaindakla na kangatwa na padi, alimmasat kadagiti langit, ken simrek iti ayan ti Diyos, ni Jesus nga anak ti Diyos. Maawatan ti kangatwa na padi nga agserserbi kada tayo, ti kinakapoy tayo. Kas kada tayo, napadas iti amin nakita ti sulisog, ngem saan ang nagbasol. Di tayo kumangarod, bumdeng nga umasideg iti trono ti Diyos, apagtaudan ti parabor. Sadyay, magunod tayo ti panangaasi ti Diyos, ket masarakan tayo ti parabor at tumulong to kada tayo iti tiyempo akasapulan tayo. Bayat ti panagbiag ni Jesus dito'y daga, inikis kininsangit na tinagkararag, ken nagdawat iti Diyos, ang makaisalakan ken kuana iti patay. Impangag ti Diyos agsipod ta natulnog ken napakumbaba. Ngem uray pay no anak ti Diyos, nasursuro na ti agtulnog babaen kadagiti sinagaba na. Idi naaramid nan ti panggep na, nagbalin apakaisalakanan nga agnanayon dagiti agtulnog ken kuana. Ti sao ti Apo. Magyaman tayo ti Diyos. Tumakder tayo. Bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ibay mo kat bendisyon mo, tapno at tulnog daytoy puso, nagtungpal natin mo. Bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti panagtutuok ni Apo tayo Yesu Kristo kas insurat ni San Juan. Sukatamon Sukatamon. Pimanaw ni Jesus ken dagiti adalan na, ket pimalasiw da iti waig ti Kidron. Adahar din iti dayta adisu, ket nagturong da sadyay. Ammo ni manglilipot a Judas dayta a lugar, agsipot na masansan nga sadyay ti pag-uumungan ni Jesus ken dagiti adalan na. Iti kasta, napan ni Judas ijay hardin, ket nangikuyog iti bunggoy dagiti soldado, ken sumagmamano a gwardya ti templo nga imbaon dagiti pangulwen a papadi ken fariseyo. Nagtagisilaw ken nagtagiarmas da anapan. Agsipud ta ammo ni Jesus ti amin a mapasamak ken kuana, sinabat na ida ket kinunana. Si asino ti sapsapulen nyo? Simungbat da. Ni Jesus at taga Nazaret. Simungbat ni Jesus ket kinunana. Siyak. At damet ni Judas sa manglilipot ngagtaktakder iti ayanda. Apaman asyak kinunan ni Jesus,
Napasanud ket natuangda. Sinaludsod manen ni Jesus kadakwada. Si asino ti sapsapulen nyo. Kinunada. Ni Jesus at taga Nazaret. Kinuna ni Jesus. Imbagak lang aruden asyak. No siyak ti sapsapulen nyo, palubusan nyo apumanaw dagiti kadwak. Kinuna na daytoy tapno matungpal daydi sinauna. Ama, awan uray maysa napukaw kadagiti inted mo kaniyak. Adda idi buneng ni Simon Pedro. Inasot na sa natinagbat ti babaonen ti kangatuan apadi, ket naisina ti akin kanawan alapayag na. Malko tinagan ti babaonen. Kinuna ni Jesus ken Pedro. Isublim tabuning mo, iti balay na. Ipagorop mo kadi ajak inumen ti kopa ti panagsagaba nga inted kanyak ni amak. Tibunggoy dagiti soldado nga idoluan ti opisyal da, ken kastamet dagiti gwardya ti templo, tiniliwda ni Jesus sa darinepet dagiti imana. Insaklang da ngay muna ken Anas akatugangan ni Caifas akangatuan na padi iti dayta atawen. Ni Caifas tinang bagbaga idi kadagiti Hudyo anasaysaya at numatay ti maysa a tao ang maipaay iti pagimbagan dagiti tattao. Simurot ni Simon Pedro ken Jesus. Simurot met ti sabalipay nga adalan. Amamo ti kangatuan a padi daytoy nga adalan. Isut gapuna ang nakikuyog ken Jesus sa simrek iti paraangan ti balay ti kangatuan a padi. Ngem nagbati ni Pedro iti ruwar ti asideg ti ruwangan. Iti kasta rimuar ti adalan ngam ammo ti kangatuan a padi sada kinasao ti babae nga agbambantay iti ruwangan ket pinastrek na ni Pedro. Kinuna ti babae ken Pedro. Saan aya maysa kakadagiti adalan dayta a tao? Ket simong bat ni Pedro. Saan? Agsipot na nalamek idi, nagpuor dagiti adipen ken dagiti gwardya iti paginuduan, ket nagtaktak derda nagin inudo iti lawlaw na. Napanmet na kiinudo ni Pedro. Inimbestigar ti kangatuan a padi ni Jesus, maipapan kadagiti adalan na ken iti panursuro na. Simong bat ni Jesus. Nagsauak asilalatak kadagiti tattao, masansan amang isursuro ak iti uneg dagiti sinagoga, ken iti templo a pag-uumungan dagiti amin a Hudyo. Awan apulos ti imbagbagak iti nalimed, apay nga imbestigarin nak. Agsaludsod ka kadagiti tattao a nagdengeg kanyak, no anya ti imbagak kadakwada, taammuda ti sinaok. Idi na isao ni Jesus daytoy, tinungpa ti maysa kadagiti gwardya nga adda sadyay, ket kinunana. Apay akasta, ti panagsungbat mo iti kangatuan apadi. Simong bat ni Jesus. Paniknikam no addadakes a sinaok, ngem no pudno ti imbagak, apay akabilan nak. Iti kasta, pinaipan ni Anas ni Jesus a sirerepet pay laeng ken ni Caifas a kangatuan a padi. Adda pay laeng ni Pedro ngagtaktak der sadyay nga gininudo. Kinuna dagiti daduma ken kuana. Saan ka kadi maysa kadagiti adalan dayta a tao? Ngem naglibak ni Pedro kinunana. Saan? Sinaludsod ti maysa kadagiti adipen ti kangatuan a padi, ken kabagyan ti lalaki nga insina ni Pedro ti lapayag na kinunana. Saan aya sika tinakitak akadwa iti ardin? Naglibak manen ni Pedro, ket dagos na nagtaraok iti kawitan. Nasapa paylaeng idi ipanaw da ni Jesus iti balay ni Caifas, ket impanda iti palasyo ti gobernador. Saan asimrek dagiti Hudyo ijay palasyo, tadida kayat ti matulawan. Ket kayat dati mangan ti pangrabii iti Paskwa. Isuti gapuna arimuar ni Pilato, ket kinunana kadakwada. Anya ti pangidaruman nyo iti daytoy a tao? Ket simong batda. Saan kuma nga isaklang ken ka daytoy a tao, no saan ang nakaaramid iti dakes? Kinuna ni Pilato kadakwada. Alain nyo, ket da kayo a mismo ti mangukom ken kuana, kas mayan nurot iti paglentigan nyo. Ngem insungbat dagiti Hudyo. Saan nga may palubos kada kami, ti mangikedeng ang mapapatay ti tao?
Napasamak daytoy tapno matungpal ti sinauni Jesus, idimbagana no kasano ti papatay na. Simrek nga rod ni Pilato iti palasyo, sana inayaban ni Jesus, ket sinaludsud na. Sika kadi ti ari dagiti Hudyo, Simungbat ni Jesus. Nagtaod ken kada iti asaludsod wenno adda nang ibagaken ka. Kinuna ni Pilato. ipagurup mo kadi a Hudyo ak, indarum da ka kanyak dagiti kailyam, ken dagiti pangulwen a papadi, anya aya ti naramid mo. Ket insungbat ni Jesus. Saan aditoy lobong ti ayan ti pagariyak, no ditoy lobong kuma, makigubat dagiti pasurot ko, tapno sa anak amayawat ka dagiti Hudyo, ngem saan aditoy lobong ti ayan ti pagariyak. Isu ti gapuna asin laludsod ni Pilato. Lukas ta, may saka nga ari, Insungbat ni Jesus. Nasa umon, daytoy tigapuna anayanakak, ket imayak ditoy lubong, tapno paniknikak ti pudno, dumngeg kanyak ti siasino man nga adda iti pudno. Kinuna ni Pilato. Pudno, anya dayta. Kalpasan ti panangisao ni Pilato iti daytoy, rimuar manen anapan iti ayan dagiti Hudyo, ket kinunana kadakwada. Awan panggapwak amang ikeddeng iti panakadusan na. Ngem kasmayan nurot iti ugaliyo bayat ti Paskwa, wayawayaak kada kayo ti may sa abalod. Kayat yu kadi awayawayaak ti ari dagiti Hudyo. Ngem impukaw dagiti tattao. Saan? Ni Barabas ti kayat mi. Maysa tulisan ni Barabas. Kalpasan na pinaala ni Pilato ni Jesus, ket pinasaplit na. Nangarami dagiti soldado iti korona as siit-siitan, asang sanga sada inkabil iti ulo na. Kinagayanda iti ube akagay, ket inasitganda, kunkunada sada tinungpa. Agbyag ti ari dagiti Hudyo. Rimuar manen ni Pilato, ket kinunana kadagiti tattao. Adtoy, iparangko kada kayo tapno maamuanyo nga awan panggapwak ang mangikeddeng amadusa. Iti kasta rimuar ni Jesus sa sibabalangat iti siit-siitan, asang sangaken si kakagay iti ube akagay. Kinuna kadakwada ni Pilato. Adtoy ti tao. Idi makita dagiti pangulwen a papadi, ken dagiti gwardya impukaw da. Pailansam iti krus, pailansam iti krus. Kinuna ni Pilato kadakwada. Alain yung arod, da kayo ti mangilansa kenkwana iti krus, awan panggapwak amang dusa kenkwana. Insungbat dagiti Hudyo. Itilinteg mi rebeng na ang mapapatay, agsipod ta imbilang na ti bagina ang anak ti Dios. Idi mangeg ni Pilato daytoy, at adamanen ti buteng na ket nagsubli ti uneg ti palasyo. Sinaludsud na ken Jesus. Tagaano ka kadi? Ngem saan asimungbat ni Jesus, kinuna kenkwana ni Pilato. Apay adi ka sumungbat. Di mo kadi ammo nga da panakabalin ko amang wayawaya wen numang pailansa ken ka iti cross? Insungbat ni Jesus. Awan ko matipan nakabalin mo kanyak, no saan nga ented ken ka ti Diyos. Isot gapuna anak arkaro ti basol ti tao anang yawat kanyak. Idi mangeg ni Pilato daytoy, at adamanen ti gagar na amang wayawaya ken Jesus, ngem impukaw dagiti Hudyo. No wayawayam dayta tao, saan nakaagayem ti emperador. Takabusor ti emperador, tiya sa sino man amang ibilang ti bagina nga ari. Idi mangeg ni Pilato dagitoy asao, inruar na ni Jesus sa napan nagtugaw iti tugaw ti ukom, iti disso amanagan plataforma abato. Dandani tenga ti aldaw, idi sakbay ti Paskwa. Kinuna ni Pilato kadagiti Hudyo. Adtoy ti aryo. Impukaw dagiti tattao. Papapatay mo, papapatay mo, pailansam iti krus. Sinaludsod ni Pilato kadakwada. Kayat yu kadi apailansak iti cross ti aryo? Simungbat dagiti pangulwen a papadi. Awan sa bali nga ari mino din la ti emperador. Iti kasta, inyawat ni Pilato ni Jesus kadakwada tapno may lansa iti krus. Inalada ni Jesus, rimuar as ipabakla iti krus na, ket dimteng iti disso amanagan, lugar ayan ti banga-banga.
Sadyay tinangilansaan da ken kuana iti krus. Inlansada met ti dua lalaki kadagiti krus da. Maysa iti makanigid ni Jesus, ket ti maysa iti makanawan na. Nangisurat ni Pilato iti pakaammo ket pinaikabil na iti krus. Kasto iti naisurat, Jesus at taga Nazaret, ti ari dagiti Hudyo. Adu a Hudyo tinakabasa iti daytoy agsipot ta asideg ti syudad, ti diso nakailansaan ni Jesus. Naisurat ti pakaammo iti pagsasaw a Hebreo, Latin ken Griego. Kinuna dagiti panguluen a papadi ken ni Pilato. Baliwang ti ari dagiti Hudyo nga insurat mo, kastoy ket di ti surat mo. Kinunada ito a tao nga iso ti ari dagiti Hudyo. Ngem insungbat ni Pilato. Tinsurat ko na isuraten, saanen ang mabaliwan. Idi na ilansada ni Jesus, inala dagiti soldado ti kawes na, sada pinagkapat. May sangag kapat ti bingay ti tunggal soldado. Inala damet ti tonikana. Awan saip ti intero at tonikana. Kinuna dagiti soldado iti maysa ken maysa. Saan tayo apigpigisen ti lupot, tapag binunutan tayo, no siya sino ti mang tagikwa. Napasamak daytoy tapno matungpal ti kunati na santuan asurat. Nagbibingayan dati kawesku, nagbibinunutan dati tonikak, kasta ti inarami dagiti soldado. Iti asideg ti krus ni Jesus, si tatakder ni Inana, ti kabsat ni Inana, ni Maria nga asawa ni Cleophas, ken ni Maria Magdalena. Nakita ni Jesus ngagtaktakder sa jay ni Inana, ken ti adalan adinungdunguna. Kinuna ni Jesus ken ni Inana. Babae adtoy ti anak mo, Kalpasan na kinuna na met iti adalan. adtoy ti inam. Iti daytoy nga oras, ti adalan inyawid na ni Maria tapno agtaeng iti balay na. Amo ni Jesus analpas aminen, tapno matungpal ti kunati na santuan asurat kinunana. Mawawak. Adamay sa burnay sadyay anapno iti naalsem nga arak. Nangipasagepsep da nga rod ti maysa nga espongha iti arak, sada inkabil iti murdong ti sanga ti hisupo, ket ingawat da iti ngiwat na. Idi maramanan ni Jesus tinaalsem nga arak kinunana. Natungpalen. Kalpasan na nagdumog ket natayen. Agparintumen tayo. Tumakder tayo. Agsipud tal daw ti panagsagana idi, dinawat dagiti Hudyo ken Pilato, ang matukol ti saka dagiti nailansa ken maikat dagiti bagida kadagiti krus. Saan da ngami nakayat ang mabati dagiti bangkay kadagiti krus iti mapasungad nga aldaw a panaginana. Tanay sang sangayan nga aldaw dayta. Napan nga ro dagiti soldado, ket tinukul dati saka dagiti dua lalaki a kadwa ni Jesus anay lansa. Ngamidi dumteng da ken Jesus, nakita da anatayen, iti kasta saan da na tinukul ti saka na. Nupay kasta, induyok ti maysa kadagiti soldado ti pika na iti bakrang ni Jesus, ket dagos a pimsuak ti dara ken danum. Daydi nakakita iti daytoy anapasamak, panekneken na ti kinapudno daytoy tapno mamati kayumet. Pudno ti imbagana ket amuna apudno ti sasawen na. Naaramid daytoy tapno matungpal ti kunati na santuan asurat. Awanto ti uray maysa atulang na amatukol. Kunapay ti sabali paset, kitaen danto ti dinuyukda. Kalpasan na napanies Jose at taga Arimatea ken ni Pilato, ket dinawat na ti palubos ang mangala iti bangkay ni Jesus. Maysa idi ni Jose apasurot ni Jesus, ngem saan na nga inlatlatak ta mabuteng kadagiti Hudyo. Impalubos ni Pilato. Napangarod ni Jose ket inala na ti bangkay ni Jesus sana impanaw. Kimuyog ken Jose ti maysa nga agnagan Nicodemo, daydi napan ken Jesus iti maysa arabii.
Nang itugot iti agarop 30 a kilo abang banglo, anaramid iti mirra ken alo. Inalada nga ro ti bangkay ni Jesus, ket binungunda iti lupot alinen, agraman ti bangbanglo, kasugali dagiti Hudyo no itanemda dagiti minatayda. Adamay sa ahardin ti diso na kailansaan ni Jesus iti krus. Adamet baru atanem sadyay nga awan pay na itanem. Agsipot tadandanin mangrugi ti aldaw panaginana dagiti Hudyo, ken asideg ti tanem, inkabilda sadyay ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayag di may paayken ka. Agtugaw tayo. Siyak ni Rupo Abaya na yanakak di April 18, 1974, ijay ubog kamanggaan. Ni paya na umakay ngagdengdeng tikas jayan. Umuna launay, congratulations kadagitay sharers tayo niya. Na makita yo ka, na mabalbalin ka, kada dag-share ka, danugak mo, kala ko maji soldado nga nakakita di napasamak kini Apo Isos ka, dinandanog na di barukong na, tiladingit ken panagbabawi. Katunggal agiburay dagiti kakabsat tayo kano mabalbalin kano mapalubusak lako magadandanugak mo jay barukong ko. Naglalaing da nagmamayat na may mayat kumapay no longer jay atatidog jay panawon nga panagsagana da very short. Ngam naman pay kasta babaan ti karkararag ala congratulations kadakwada makatukay. Amin kanya amin nukit kitaan tayo amin kadakwa amin da nga nag-share. Dimanon iti kangitingitan tiladingit tuok kenrigat panubok iti biagda dimanon dati sa ludsod nga adda pay nga ta Dios. Nukit kitaan tayo di sa ludsodan ka ayan nan ti Dios iti kangitingitan ti tuok kenladingit da nasa ludsod da adda pay nga ta Dios. Tano kita nagdaanan da kung kunak no siyak ti karirigatan ti biyagan iti panagkwakon ka no kitaan tayo no i-open tayo la ti biyag tayo nga pagadalan niya adu pay mo tinarigrigat ngam siyak. Agyaman nak tadda pay la inang kumot idi ore teologya na adda pay la inang ko adda awan nga pulos. Aging katata dagiti tuok kadarigaten nga kung kunatayon ka idi marigatan nak iti seminaryo kung ag-decide no para kanyak ka diti kinapadi wenno saan nagsirib ni Apo Dios pinatay na ni inang ko tapno makadecide nga nalaing nasakit katatta ka dagiti kakabsat tayo adda pay lagayam aging katatta ka haanda pay la makadecide no pudpud no nga kayat ni Apo Dios ngem nagpintas nga pagpampanunutan kakabsat nga tatta nga panawon met no datayo mati agsaad di sasaadan dagiti adalan. Usto jiri nada, nagtutuok da, naabak da, manunga aldaw nga ron nga uri dagiti adalan iya imaos ka, nagaaway da, nagsubli da di dati nga biagdan, tati feeling da, dayta Kristo nga ibagbagada, nga namnamaen da nga mangitanok kadakwada, agbalin nga ari, agbalay gida, naabak mo't na ilansa mo't, dinuyok da mo't, inlansaan niya na ganan, tinutupraan da mo't lagayam. Kaya the same DJ feeling tayo, ori dagiti nag-share nga kakabsat tayo, nga no daduma, no kangitingitan iti panubok, no katingaan iti rigat, masaludsod tayo lata, ayan na ti Diyos. Ori dagiti adalan, ayan na ti Diyos. Nasaki mo nakam da, dagiti namatpatiking kwa na, ayan na ti Diyos. Ayan na ti patag ti Diyos nga apaya nga kabaulan na kami nga nagmayat nga di sharing di maysa nga apaya nga adda na may mayat nga adda nanang na adda tatang na apaya nga unfair ti panang trato ti Diyos kada tayo. Apaya nga adda na saysaya at ti biag na. Uray siyak met sang kaibagak nga no kumano hanak nga nayanak di ubog na yanagak kumati Salcedo 7 tahanak nga piglatan. Anak ko mga taga-barbaryo nga, apo agkalkali nga dagita, ramay mi nga mga pitpitakan, din nagmayat ko mga biyag ko. Saludsod tayo amin day jay. Common experience tayo amin day no makari na tayo, no mapadasan tayo itirigat kintuok.
Padasan tayo man nga baliktaden. Baliktaden tayo. Kung kuna tayo ti saludsod tayo, at dapay nga ta Diyos, ayan na nga ta ni Apo Diyos. Pagbaliktaden tayo ti sitwasyon, datayo ti Kristo. Baliktaden tayo, datayo ti Kristo. From the very start, anak ti Diyos, bumaba. With all humility and love. Umay naarakupan, haan na nga basol, haan na nga aramid, no di kinakapso ti tao, kayat na tayo laeng nga umay iaon. Kanla kung mamakigubgubat. Nya, apan na tayo laeng arayaten tapno isubli na tayo iti paraiso. Naman niya tinapasamak. Dagiti apan na inaon, dagiti apan na insalakan, dagiti tattao nga nangibuisan na jibiyag na, isuda mo tinagbaliktad. Isuda mo ti bimalasiw. Dagiti mangipapablaak nga iso ti Kristo ka, idi agpili dan no sinno ti pilyon dan no Barabas nga managdakdakas no Jesus nga Kristo ka, Barabas mo ti pinili da. Idi pakulan da ti runo ti ulo na nakipagkatkatawa da amin. Idi adda nga si bibitin iti krus ti manong oras imagine nagpudot. Tingaal daw, alas 12, binagbagkat na. Amin nga limabas, limanlais da, ano si kati anak ti Diyos, di ka ko bumabadtan, nakayam nga tinulungan ti dadduma, di mo tulungan tabagim, da kay man ti agsagrap di sasaadin na. Kalpasan nga inted na ti biyag na kada tayo kas jaymet. Ala nalpasan da ta Kalbaryo. Laglagi pon tayo laengen, ramrambakan tayo laengen. Kitaan tayo ti madda mga panagbiag tayo. We tend to complain, nagado nga reklamo tayo. Nagado nga ibagbaga tayo nga tuok kadarigat tayo. Baliktaden tayo. Tatanga panawin, tatanga oras, tatanga gundaway, da tayo nga taga Salcedo. Da kayo ti Kristo. Da kayo ti Kristo tatta. Anya mo ti treatment tayo kenkwana after nga inted na aminan. Agreklamo tayo, pasig nga complain iti rigat ti biag, pasig nga nakadado nga riri tayo, nakadado nga pakabisyan tayo, paspasaliday ta nga sa rambak ti simana ken ni Apo Jesus. Da tayo man ti agbalin nga Dios. No anya kitaan tayo dagiti tattao tayo tatta. Kitaan nyo ti aramiden da. Maikakkaluak laeng, maikapatak laeng iti biag da. Kaano nga impriority dak dagitoy tattao nga nangitudak ti biag. Tapno maitanok da. Kaano nga addaan na pudpudno nga panagbabawi, ta isumot ti panggap ko tapno maalangon da, maisublik kadakwada iti paraiso. No bukal iten na ti puso ti tunggal maysa kada tayo, no da kay ko mati Dios, takitaan nyo no inya ter aramiden dagiti tattao, kas ano mo di porsyento, di talek, nganuman pay addarigat, inlipas kun ti rigat kunana. Ti pa nagtutuok dito'y lubong, nagtuoken. Kunana ni Apo Jesus, siya akong tinagbaklay iti cross. Tapno hang kayon nga agbaklay. No addaman cross yo, babatit laengen, ngem uray pa no agbaklay kayon, dagtan sinanaman ti panagungar. Ngem no ko bukal iten na ti panunot tayo, bukal iten na ti puso tayo, mano nga percent, kas ano ka unag ti pamati, kas ano ti unag ti talag, kas ano ti ragsak ti panagungar nga agtartara iti puso ti tunggal maysa nga adda kada tayo tatta. Kung reklamo tayo, nasaya at data, okay lang. Basta agkamang tay kingkwana, ado pakarigatan tayo, normal day ta. Nung da tayo ti agsaad ti sasaadin na baka mas mawawpay ni Apo Jesus mo ti ayat na nga ibagbaga na kanya tayo, idi ka nakabitin danom laeng. Baka tatan ka pan nakawawnan ka nakarkaro nga amangan nga di pan nakawaw na iti cross. Niya kunana ka dagiti tattao nga pakawanam idata di daam mo ti aramiden da kunana ka baka no ibaga na kanya tayon ka baka manakarkaro pay tattan. Apaya, hala ti simanan, awang pay mangrinan. Ti simanan ka nagbalinan nga tiltilapyahan. Amin nga postatan ka, nagkamkamel.
Baka dagiti dong awan ka, nagbalinan nga video okay. Dagiti dong awan ka, nagbalinan nga piknik. Ayan nanti mangri-ri na ni kaslamang sursurot, ginapod no nga panagdalyasat nga sumursurot keng kuana. Manulang aldaw daytoy bagi na. Simana, 1 week, 3 ulaeng. Ngunod at duma, nakarireklamo tayo kini Apo Diyos na da problema tayo, ngam di tayo pa makapagsakripisyo para amot keng kuana. The whole year nga kukwa tayo, mano nga 12 months nga kukwa tayo, dahito lang nga daw-dawatin na mo, panangipakita tayo kumamot ti panakikaysa. Yes, we complain, naglaing tayo nga agreklamo, ng nukot-kutin tayo, di puso tayo, mano nga percent mo, tinakaitid keng kuana. Alahan mga dakes panagpipiknik kada panagkakamal nga kaslamo de ragsaken ka nagbalin mo nga reunionan okay lang. Nadda ni Apo Jesus ita nga reunion. Panagbabakasyon okay lang nadda ni Apo Jesus ita nga reunion. Ngamda tayo met anya met tiri na tayo. Baka mo ni Apo Jesus nabaliktaden tayo ka mas marurod tayo pay. Agyaman tayo ta Dios isuna. No da tayo kumamot tinagkas jayin inted mo aminan. We gave up everything, pinanawan tayo ti kina Diyos na, inted na ti tanok na, tapno laeng maitanok tayo, anya mo ti insupapak. Kadagito nga panahon tatanga oras, anya mo ti inted tayo, anya mo ti insupapak tayo. Anya mo ti maikarit tayo, nga maibaga tayo, nga kayat tayo, nga si pupuso, ti sumurot, iti dayto nga Diyos tayo. Kitaan nyo ti lubong, nakasiksikular Kitaan nyo ti lubong, awanon ti mangpanpansin, no addaman, panong palbilin, no addaman, nagbasit, iporosyentunan. Nagiti anak tayo, sangka kuna tayo, dagiti ubing tayo, nagsaya at adda pala pamati yung nga naganak, kas ano mo ti panangipatawid tayo, nga isuda ki mamatpati dan tumat. Nasaya at pala dati henerasyon tayo, tanaabutan tayo dagiti lalakay kada babakit nga no Lunes Santon ka, agpalapal dan, awanan ti aguli-uli, awanan ti agragragadi, awanan ti tatamutan, awanan mapukpukawan. Kas ano mo ti panangi kwa tayo, aging ganto nga ta, pampanunutik nga rod, at danto nga ta, time, nga dito ayan tayo, kas lantod ta European kada Amerika nga, handan nga ramrambakan ti Holy Week, handan nga makabaulan nga rambakan tapaya na igamuren ti kwarta, na igamuren ti teknolohiya, na igamuren iti kinabisi ti lubong tayo, na igamuren iti pakarikutan, dagiti pakailansaan ti lubong tayo, dagiti ubing awanen ti mamatikin Apo Diyos. Mapangkay makimisad tan, manmanon. Nasaya tadda pala pamilya ti Pilipino nga sumsumrek ti simbaan dita, ngam dagiti agtutubo kada ubing ita, manmanon. Adadyayon, dagiti senior citizen nga nakaabot pa ilang ti pamatingam dagiti yang napukaw dan. So ti kung kunak adanto nga tatayim nga diti ayan tayo agpukaw tumeten. Adanto nga tatayim nga lumagan ti panangrambak tayo ket maawan tumeten. Nakabubutang na dumteng dati agundaway nga dagitin to apu tayon awanton ti agserran tumo dato nga simbaanen agbalin tumo nga museum. Ngam sino ti akin basol kakabsat no daduma ke datayo datay tinataengan. Datayo no handa mari na kanya tayo day tanaunag nga pamati hantay tumat maipatawid kadakwada. No handa mari na kada tayo nga adda pudpudno nga panagtalag kini Apo Dios handay tumat maited kadakwada. Tumakder tayo. Agpaay ti Santa Ina nga Iglesia. Kumararag tayo, ay ayatek akakabsat, ket idawdawatan tayo tinasantuan nga Iglesia ti Diyos. Tapno ipaay kuma ti Apo a Diyos tayo ti kapya, panagkaykaysa, ken kinatalged kadagiti amin adiso iti sangalubungan, ken ipaay namet kada tayo ti panagbiag as si kakapya, ken si tatalangan ngen ket maitanok tayo ti Diyos Ama nakabalin amin. Agparintumeng tayo.
Tumakder tayo. Manakabalin amin, katagnanayon a Diyos, babaen ken Kristo, impamatmat mo ti dayag mo kadagiti amin nga ili-ili. Taginayunem kadi dagiti aramid ta kaasim, tapno ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan, agtalinaed asililagda iti pammati na, iti panangipadoyak-yak na itinagan mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agpaay iti Santo Papa. Idawdawatan tayo met ten santuan unay nga ama tayo ani Santo Papa Leo. Tapno ti Diyos nga apo tayo anang itanok ken kuana iti orden ti kinaobispo. Taginayunan na nasalunat kinatalged ipanangituray na iti nasantuan nga ili ti Diyos. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Manakabalin amin, katagnanayon a Diyos, babaan ti pangngeddeng mo, nabuangay, dagiti amin abambanag, timudem kada si aasi, dagiti araraw mi, kat babaen ta panang nga asim, taginayunem kadi, ni Santo Papa anapili, amang ituray kada kami, tapno tinakristiyanuan nga ili nga iturayan na, babaen ti panang ituding mo, madegdegan ti kaikarian ti pammatida, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agpaay karagiti amin nakasasaad ti panagbiag. Idawdawatan tayo met ni David William nga obispo tayo, ken dagiti amin nga obispo, papadi, diakono iti iglesia, ken ti kadagupan dagiti amin amamati. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Manakabalin amin, katagnanayon a Diyos, babaan ti Espiritum, mapasanto, ken maimatunan ti kadagupan ti iglesia, timudem kadi dagitoy kararag mi ama ipaay kadagiti amin nga agserserbi, iti daytoy nga iglesyam, tapno babaan ti tulong ti grasyam, pada-pada nga agserbi asipupudno ken ka, pada-pada da nga agserbi asipupudno ken ka, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agpaay karagiti agsagsagaba nga agbunyag. Sagsagana. Idawdawatan tayo met dagtagsagsagana nga agbunyag. Tapno ti Diyos ken apo tayo. Luktan na kuma dagiti puspuso da dungeg ken kuana. Ket ilukat na kadakwadag ti ruangan ti asina. Tapno kalpasan ti panapakawan dagiti amin nga basbasol da. Babaen ti panakabugo amang ted ti baro a panakayanak. Mairano damet ken Jesucristo nga apo tayo. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo, manakabalin amin, katagnanayon a Diyos, di man agpatingga, ti panamagbungam ti iglesyam, babaan di panangted mo ken kuana kadagiti baro nga anak, degdegam kadi ti pammati ken panakaawat, dagiti agsagsagana nga agbunyag, ket babaan ti baro apan nakayanak da, babaan ti bunyag, mairanod da kadagiti maibilang nga anak mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agpaay ti panagkaykaysa dagiti amin a Kristiyanos. Idawdawatan tayo met dagiti amin a kakabsat tayo, amamati ken Kristo. Tapno dagiti mangibiyag iti pudno, pagigimungen ken salakniban ida ti Diyos, ken apo tayo, iti sidong ti maymaysa nga iglesia na. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Manakabalin amin katagnanayon a Diyos, sikati mamaggigimong kadagiti na saya-saya, ken mamagtalinaed kadagiti na igimong, kitaem kadi asi-aasi ti arban ti anak mo, tapno dagiti pinasanto ti maymay sa abunyag, agtitimpuyog da iti sibubukel a pammati,
ket agkaykaysada iti singgalot tinadyosan nga ayat gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agpaay kadagiti Hudyo. Dawdawatan tayo met dagiti Hudyo, tapno isuda nga imuna ak kinasasao ti Diyos tayo, ipaay na madegdegan ti panagayat da, itinagan na ken iti kinapudno da kadagiti intulag da. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin amin kadagnanayon a Diyos, inted mo dagiti karkarim ken ni Abraham, ken kadagiti kapututan na, denggem kadi asi-aasi dagiti karkararag ti iglesyam, tapno dagiti tattao nga immuna, nga imbilang mo akas kukwam, magunod damit ten ti kompleto apan nakaisalakan, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agpaay kadi saan pa'y amamatikin Kristo. Idawdawatan tayo met dagiti saan pa'y amamatikin Kristo, tapno ti panakalapunos da iti panilaw ti Espiritu Santo, kabaylan da met ti sumrek iti dalan ti panakaisalakan. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin amin kanagnanayon a Diyos, ipaay mo kadi, tadagiti saan amamatikin Kristo, ngem agbibiyag, asi aanuro ti konsensyada, masarakan da kumatipudno, aramidan da kadi amadegdegan, ti panagiinnayat mi, ket ad-adda pay amaawatan mi ti misteryo ti biyag mo, ket agbalin kami, nga agsisininged amang paneknek ti ayat mo iti lubong, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agpaay ka dagiti saan ang mamati iti Diyos. Idawdawatan tayo met dagiti saan amang bigbig iti Diyos. Tapno iti panang ipapuso da ang mga ramid tinaimbag. Maikarida iti dalan nga agturong iti Diyos. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin amin katagnanayon a Diyos, pinaruswam dagiti amin at tattao, tapno kan kanayon asapsapulen da ka, ket iti pan nakabirok da ken ka, masarakan damit ti kapya, dawatin mi nga itilaksid dagiti dakes ang makalapwed kadakwada, mabigbig dalat takuma dagiti tanda ti ayat mo, ket dagiti naimbag nga aramid, apam maneknek dagiti mamatiken ka, iti kasta siraragsak da amang ipaduyak-yakken ka ti maymaysa ken napaypayso a Dios ken ti ama ken ama ti sangkatauan gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agpaay kadagiti mangiturturay kadagiti ilili. Idawdawatan tayo met dagiti amin na pangpangulo dagiti ilili. Tapno ti Diyos ken Apo tayo iturong na kumadag iti panunot ken puso da nga umanugot iti pagayatan na agpaay ti pudpudno akapya ken waya-waya dagiti amin na tattao. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin amin ken agnanayon a Diyos, adda iti aywan mo, dagiti nakem ken kalintegan dagiti tattao. Kitaem kadi asiayat, dagiti agtorturay mi, tapno kadagiti amin adiso ti daga, babaan ti parabor mo, mapaadda ti diagsarday a kinalinteg ken kapya, kinatalged ken kapya, ti panagrang ay dagiti ilili, ken ti waya-waya ti relihiyon, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agpaay kadagiti agsagsagaba. Ay ayatek akakabsat, dawaten tayo iti Diyos Ama manakabalin amin, adalusan na kumati sa ngalubungan kadagiti amin ariro, ikaten na dagiti saksakit, yadayo na ti bisin, lukatan na dagiti pagbaludan, rukatan na dagiti nakawaran,
Sa lakniban na dagiti agbibiyahe, pasengpeten na at sigagasat, dagiti imadayo kadagiti pagtainganda. Itden na ti salunat, kadagiti masaksakit, ket ipaay na ti panakaisalakan kadagiti agbugbugsot. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo, manakabalin amin, katagnanayon a Diyos, liwliwa, dagiti agladladingit, ken kiret, dagiti nabannog, nga agtrab-trabaho, dumanon kumaken ka, ti karkararag, dagiti amin, nga umararaw ken ka, kadagiti amin na pakarigatan da, tapno pada-pada da nga agragsak, gapo tatinulungam ida, kadagiti pagkasapulan da, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Nagsagana tayo para iti panagagap iti cross. Nagiti lalaki ikatenda dagiti bulbulong dito, dagiti lana yo apo alaen yon, may palikod ti cross. Ada na alam nga bangbanglo? Bangbanglo? Bangbanglo ka, pwede awan tutik wanan. Awan na alam nga bangbanglo. Karaman ki daki ni Ma'am Tina. Iyan belta. May sanga. Tumakder tay amin kakabsat. Atoy ti kayo ti krus, anagbitinan ti nanubot. Datay amin sumungbat tayo. Umay kayo, agrubab kayo. Atoy ti kayo ti krus, anagbitinan ti nanubot. Umay kayo, agrubab kayo.
kayo ti krus, nagbitinang tinanubong. Umay kayo, nagrupbag kayo. Dagiti ited tayo apo, idaton tayo, isagot tayo na makaagap tayo, kumapan ijay holy lan apo, ijay Tierra Santa. Aglinya tayo nga umagap iti na Santuan Acros. Kadang
Tawa
Susumay ka, dito'y puso at daet ka. Ikot ang tuy biyak ko ken karawa, tagtudyak to may sinaken ka. Iturong nakadua ko, kabayen paladay to'y Tanto ang serbiya ka si bubon mo, aking gatong pal to'y biyak ko. Isua puti kiret ko, ket ibinin mo. Isua puti magmus ko, ngagtong pinapuno. Katiyayat mo, isua puti biyak ko, ket asim, isua puti kiret ko, ket ibinin mo. Isua puti magmus ko, ngagtong pinapuno. Sinawang amuto'y panunot ko, pakirtem ka dito'y nakem ko.
tao, biyayaan mo. Sa di matukod, ko'y isip ko. Pabayaan, ngayong daton mo, ay kaagyan. Itikas kaniya natanong mayan, naindaklan mayan, nasudi natanong ngayon, naindaklan ngayon, nasudi napagkaskas ka ang biyayaan mo. Ulos sa di matukod, ko'y isip mo. Pabayaan, ngayong daton mo, dahil kaagyan. Itikas kaniya nakakaskas daw, biyayaan mo. Ulos sa di matukod, ko'y isip mo. Pabayaan, ngayong daton mo, dahil kaagyan. Itikas kaniya
power tayo. Datayo ang nabalakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosan na panursuro, tordan tayo ti agko na. Sa dilangit, madaydayaw mo, tinagan mo, kunten ko nga, Ipag-aryang matumpal ko nga, tinagyan mo, dito'y nagawas sa dilangit, dito'y nagawas sa dilangit. Ideal daw ito'y di ka nang miti, pati na yung ngalaw, kakawanin dagiti basulmi, akas men pamakawan mi. Kadagiti nakabasul kada kami, tinakangmet may bayan nga umanunod, iti suniso, iti salamat na Papa, iti dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, iti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan di panangururay, mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Kukuam tituray ti panagkabalingken dayaw ti agnanayo na tito at sarday. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kariyo may kakaniyak ngem iti may salangas sa mapaimbag tontoy kararwa. Magiging
Tumakder tayo. Manakabalin amin gatag nanayon a Diyos, insublim ti biag kada kami, babaen ti pan nakapagasat, ti papatay ken panagungar ni Kristo nga anak mo. Taginayunem kad kada kami, dagiti aramid ti kaasim, tapno patinayon ang makipagbiag kami ken ka asi papasnek, babaen ti pan nakiranod mi, iti daytoy a misteryo, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Naitanem ni Jesus. Talulaengen nga oras, sakbay amang rugi ti Piesta Pascual. Mamulitan ti siya sinuman amang sagid itinatay, ket saan amakiranod iti panangan Pascual. Masapul nga rod nga idaras nga idulin ti bangkay ni Jesus, sakbay ti alas 6 ti rabii. Nadanagan dagiti babae akakadwa ni Jesus manipod Galilea, no ibeleng dagiti soldado ti bangkay ni Jesus, akas kadagiti daduma a bangkay. Inkagumaan dagiti babae nga asikaswen ti bangkay ni Jesus. Dakkel ti tulong ni Jose at taga Arimatea, maysa a miyembro ti Sanhedrin. Dinawat na ken Poncio Pilato nga alaen na ti bangkay ni Jesus, tapno itanem na. At dakukwa na a maysa a tanem nga asideg sa jay Golgota. Timulong met ni Nicodemus, maysa a Fariseo agayem ni Jesus. Nangitugot kadagiti lana, analaukan iti mira ken alo, apang sapsapuda iti bangkay ni Jesus. Imbabad da ti bangkay, akasla atay ababa alibot a nagturong sa jay tanem iti hardin. Idi nakadanon da sa jay tanem, nagsasangit dagiti babae, na iserrek ti bangkay ni Jesus, iti nababa arwangan iti rukib at tanem. Na iserrek iti naununeg apaset ti rukib at tanem. Na iputipot ti may sa alupot iti ulo ni Jesus. Kalpasan na sineraan da ti rukib ti tanem iti dakkel a bato. Nagdardaras da amin a pimanaw para iti panangan Pascual. Pinanggep dagiti babae nga agsublida, kalpasan ti Syabat, tapno saya aten dati nadardaras, apan nakalana abangkay ni Jesus. Dimteng ti rabii ti Pascual. Naulimek ti sapasap nga aglawlaw. Karagiti pagtaengan, narugyanan anay salaysay, iti panakawaya-waya dagiti Israelita, manipod iti panakaadipenda sa jay Ehipto. Tumakder tayo para ikararag kadagiti tattao. Kararag agpaay kadagiti tattao. Apo dawatin miken ka, tabumaba kumakada kami tinaboslo na pamindisyon mo, linagip mi asipapasnek, ti ipapatay ti anak mo, ipaay mo kumakada kami, ti pamakawan ken liwliwa, ti pan nakapadigdeg, ti pammati, ken ti pan nakapasingked, ti agnanayon, apan nakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Kakabsat, may isaruno ti procession tayo, umuna ti cereales, sumaruno ni Santo Inchero, bagkaten tayo apo, dagiti lalaki, sumaruno ni Dolorosa, dagiti sa Santo, ni Marta, ni San Pedro, ken dagiti dadduma pay apo, agkan tatay laeng nga sumurot apo, nga agulimag surutan tayo, di dati nga nagnaan ti estasyon tayo, kalpasan na, inton sumangpet tayo, sa tayo lang mabalin nga i-venerate, wenno agapan ni Santo Bangkay apo, no addanton dito'y sango nga nakasubli, into no nalpaston ti istasyon. Kalpasan na si ulimag tayo nga agawid asi kakararag, dagitay haan nga makapagna apo, nga sumurot ti prosesyon, mabalin nyo ti agtalin na dito'y nga si uulimag nga aglolwalo,
mang pampanunot ti misteryo, ti panagtutuok ken ipapatay ti Apo. Isagana tayo nga rod dagiti ladawan Apo, aglinya tayo dito sa rumwar tayo, taaramidan tayo ti istasyon.